Go. Dead. Your turn. Ah. Yin kan bɔri ma. Yiŋa a san ka kamana. Ka ka na san ka mo. Eh, ne kamana ya. Alaafee ka n kamana. N kamina ni n ti guuna. Yin guuna. Mini yɛn wɔna chi ni mina na yɛn diri fiya cha ti kɔn chana tooni ka ti lɛbi zabili. N ŋɔya ni kamana ya yɛtɔɣ binyahari binyahari dibaayi n niŋ binyahari dibaayi maa mi ni niŋ maa sokam mi o daŋ ka mi o daŋ puuni ŋun kɔɣisiri ti o bila binyahari dibaayi n niŋda ka sokam mi o daŋ puuni ŋun mali laa problem ti mi daŋ ŋɔ puuni di problem nya eh, ababu daa ŋɔ ni N daa kpɛla di puuni nɛma kpuɣibu, ka wum ni n zo so nyuli o ma tapaɣa. O ma ka o nyu maa o zuŋɔ ni ku lan ʒiya o n zo so sani ka n chaŋ. O ma bela bimbila ka o chaŋ o ma ni m-puhi ni ka ŋun beli ka o ti nyu o ma tapaɣa. Daŋ mi puuni, yi ku be daŋ puuni, ninvuɣ yuyi yaɣa daŋ maa puuni. Ma mi gba beli nya, ti mi gba malila ma ti ma na bi kpi. M mi ni lihira shɛm maa, a ni tooi ŋme m ma tapaɣa. Ka n da ti li ŋɔ n-zaŋ li ŋɔ ni n-ti wuhi na viɛnyɛliŋga ka n kpe a. Zuŋɔ ka n dali, di na bi niŋ binshɛɣu. A yi ti niŋ mistake ka a nuu shili ti ma, a ni baŋ di tabili n-nya. Din tooi niŋ. Naawuni zuɣu n ku saɣi bum maa. A ŋme yiri, a be, a bela yiriŋ yiriŋ, di tahi ka yɛli a ni tooi ŋme o maa. Naawuni zuɣu, m mi ni m be yiriŋ, amaa di toya ni a sɔŋ a so tiŋa, a baŋ lala o. Oi! Pum Naawuni a yɛltɔɣa shɛli yɛlimaŋli nyɛli. Naawuni zuɣu yɛltɔɣa ka sweet mother. Man mini a zaa ti sweet mother m bala maa Naawuni zuɣu n ku saɣim tɛɣu so ʒiya. A varisi man maa bee a yɛlimaŋli ka a yɛri maa? M pɔn naa kom suhudoo taai maa Naawuni zuɣu. To tili ŋɔ yaa din piɛli ŋɔ maa di yi ti mɔhi ʒim a ʒim mi m-bala. So a ku yɛli maa fine and bye bye a ni tɛhiri shɛm maa Naawuni zuɣu bom suhudoo taai maa dahin shɛli n-kani ka yɛli. Pum Naawuni m-bom suhudoo tim maa. Naawuni zuɣu yɛltɔɣa ka yɛl a maa. O yi ŋme m-ma Naawuni ku chɛ ma. Subhaanallah. Ui. Ti ʒini maa. So di lan tiɛhi lala. Eh ah, ma di zuɣu ka yɛli ti ʒini maa. Naawuni, ui, tɛɣu so ʒiya. Naawuni. A nya ya, din nyɛ daŋ ŋɔ maa ya, din nyɛ ti daŋ ka beni ŋɔ maa, di tumdi ti mi taba. A gba ya ŋɔ, di tumdi ti mi taba. Ti ni mi taba ŋɔ maa, bɔzuɣu ka ti mi taba? Ka ti bi bɔri yɛltɔɣa shɛli yɛn niŋ, amaa a ba kɔŋ a ma kɔŋ. Yimbiɛla maa mi biɛhigu ŋuna laa n-nyɛ li. Ti daŋ ŋɔ maa, ma nyin nyɛ kpɛma, to ti ma maa miri o. M mali suhu pam, bɛ ni ku dɔɣi ma ti daŋ maa puuni so bi paai ma suhu. Ka lahi mali li liɣiri, dinzuɣu ka m bi kpɛri ni bɛ yɛra. A duu wɔnchitali zuɣu ka n di bi kɔri doma, a ku doma, a gba ku doma, a ku bahila a maŋa. Ka diri ka nyura. Ka di du kaman tambara. Ka bɔ zuɣu ka a relax a? So kaman di mi mali ti so kpɛm kaman ʒiya ŋɔ maa kaman tɛha shɛŋa beni ti ni lahi tɛhiri li di maa ti lahi tɛhiri all the way to. O niŋ hankali. Di bɔhigu kuli nyɛla hankali ka a niŋ hankali. N kamina ni a di mali la nia ka a baŋ ni kaman di bi niŋ. A ni kana shɛm maa viɛla yɛlimaŋli ka chɛ maŋ ŋuna o ni di bi tuhi ti saɣibu. Di nam maa. Finally a ni yɛli shɛm maa zuɣu amaa ka yi ku kanna ŋɔ ka kpuɣi tiligi ŋɔ ma su kanna. Eh suhi ka sa dali. Mi dali maa ka mali daliri. Daliri maa nyɛla a wuɣi ni bi zuɣu. A yi ti nya ka di mɔhi ʒim, ŋun ʒim bala. Nabi n ʒim. To di zuɣu ka n yɛra ŋɔ. Ka ŋɔya ka saha shɛli mi ti ni ʒiya ŋɔ maa di niŋ ka di nam ʒim ŋun ʒim m-bala. Nabi a na saha bɛ di gbunni ka n na di hɛn kaman a ni yɛri shɛm maa n na bi baŋ a. To ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ to a zuɣu bɔhim ka a ʒiya. No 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 no. No relax maa. No ma ma chɛ ka n kana ma zaŋ li sɔŋ ma. Ka bɔzuɣu ka a zaŋ sɔŋ ma? M bi baŋ daliri shɛli di chɛ a zaŋ li sɔŋ. Ee ma a yɛn na ku bu ma zaa m-bala. To a pumpɔŋɔ dama n kpali yuuni la kaman sani yi kpɛna kpe ŋɔ ka o nya ka di ŋmanila saadi kuŋkɔŋ n-kpaai bahi kpe ŋɔ cos a yi nya ka ʒim ma zaɣ ʒee n-nyɛ li ka zuɣu puni mi nyɛ white di yi mixi tab doya wula ka a niŋ ka saadi kuŋkɔŋ to a bi maari a maŋ to lala ka di yɛn niŋ a baŋ lala amaa a lahi yi kpɛna a viɛli sani. Ni kpɛm la ka hankali beni. Amaa di paai ni nyuri binyahari maa. N dii yurilim dii chani yoli, n yurilim lan bɔhi ni hankali, to yɛm ka n zaŋ deei bini ŋɔ maa, to man ku saɣi ku lahi niŋ use ka di kpe a nuu ni. So saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa, man suhu yi bɔri man fiɛbimi pua ka a ʒiya maa. Bro, ma di zuɣu ka a nyɛ dɔɣiri kpɛma la n ni kama na ka yɛltɔɣa shɛli ka n di kana n ku zaŋ na ni kama din ku yɛn niŋ maybe a di malila nia a suhu ni ka di di lala zuɣu ka n kama na din ku pala kama yi di yɛltɔɣa shɛli nyɛli ka n saɣim deei la. Samira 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 Ka wula ka m boona ka a be duu maa ni fumdi ni? A mi o kana ti ʒini saɣisi ma ka o saara kpee nyɛ ma gari ʒini n-ŋɔ polo, a bi tiri jilima zaa. Maa zuɣu ka yi mo man jɛla ma, ma mi maa n-nyɛ kariluɣu. O nyɛ kariluɣu. Samira, ni bɔra maa alaafee ka m bɔra. Ku yɛn paɣi la suɣili zaŋ kpa kamani a mini a doo maa polo. A doo maa yɛlimaŋli, a di paɣi a maŋ suɣili ni doo maa naanzuhi di di so bee wula ka a nya? O doo maa m bi nya kamani o niŋgbuna kum shɛli din ŋmana ka a kuli kpiri o zuɣu maa. Nyama, Samira, lala ka n daa kuli niŋ nini pipilim hali nti kuli a baaba, doo maa ni kuli ŋmara ʒi shɛli la. Lala ʒiri ka a baaba daa ŋmari ma, ka n kuli dol o, dol o hali nti dɔɣiya, a yi ka di nyo ka zaɣa. Ka a gba kuli yiɣisina n-kuli chaŋ ti nya neen pɔma maa lana n-chani dol o, ka n woli ma binshɛɣu kam ni a yim o yɛla ni. Ka a zaɣisi, Aba, n yɛla ka a niŋ bɔɣa Samira. M ma, n ŋɔya, a nya yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri maa? Saha shɛli kam n yɛri a mi, yaa chɛri yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri maa. Man ni kul ʒiɛmi m-be wumpini maa shee la ŋuna, a ku tooi baŋ ŋun yɛn nyɛ laɣiri la m-biɛɣu ni. Maa daa kul nyɛla m ba gba daa ka laɣiri ka a kana ti kul o maa, ka daa di zuɣu a bi beni. So n gba zaa yi ku chaŋ ti kul o ni o fa kari maa, Naawuni yi bɔri ni o ti ti a, o ni ti ti, Naawuni mi bi ti ti. Din daa ku be a shɛm ka a be m ba yiŋ maa, man gba ni beni. Ka daa bi bɔri Faaz mini Yuli. A bi bɔr o. Yuli ŋɔ m mali laɣiri zuŋɔ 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 ka o ku yɛn ni o yɛn niŋ a la amiliya. O yɛn niŋ a mi bee ʒiri ka ŋma? A! Ka ŋun ka a sabisira? Mani ka a sabisira? N yɛr a mi Ka a ni yɛn pɔma maa lana zuɣu ka a sabisiri ma. N ŋɔya, a yɛn booni ma rice mini doo zuɣu, man yiri mini o zuɣu gba ka a booni ma maa, n di bi yɛn kana. N suhu bi gbaag o ka fɔɔsi n nyɛ li. Kaman wula n-nyɛ ma? Man suhu bi gbaag o ka fɔɔsi n nyɛ li. Ka mani n-yɛra, Samira, mani n-yɛra ka a sabisiri ka yiɣisira. M ma, a ni je ni n sabisira, din ŋuna n-nyin taɣim yɛtɔɣa ka chɛ a ti tooi baŋ ŋun nyɛ faralana. Man ni ku yɛn ni m be wumsini ka m bɔri maa, ŋuni ka m dɔri ma? Niriba mini o zuɣu ka a boli ma ni a ku kana. Kai nyini, a ni di wahala oo, a yi dol o ka wahala bihi ka a yɛn di. Ni daa be a ba yiŋa n-di wahala shɛli maa, di naba ka a kariti maa, a mi yi paɣ amaŋ suhil o n-yi wahala maa ni. Naanzuɣu ka ti di nyaɣisim di so. Neen doo kul bɔrila bia ŋɔ n-kul bɔr o lala hali ka di ŋmanila o nyɔɣu ni subili yɛrigi n-nyɛ o. Ka lala bia ŋɔ nyama a ni ʒiɛri shɛm, a ni siri kul ʒiɛri shɛm ŋɔ, ka zaŋ a maŋa ni a zaŋ chaŋ ti ti lala pukpari shɛhi ŋ-ŋɔ. Iin, a ni kul yul a niŋgbuna, ka yul o niŋgbuna maa, a miri o niŋgbuna maa, di ni di ŋmani taba, di ŋmani taba. Bɛ a kul bɔrila kamani wahala dibu, to a wahala di biɛɣu n-neei maa, to a ni nya a yi niŋ a saɣi Naawuni zuɣu n-kul pukpari maa yiŋa. Nyama, a yɛn kpaligu n naanzua n-yɛlim gabo di bi kunna lala neenpɔma maa yiŋa. Alifa kuɣa maa kuɣa lahi kpalim. Dibata. A ŋma ʒiri pam. Di bi nyɛla five ka dibanu nyɛli. Gas to gba yaa. Din pun nyɛ n so eh nyɛla yɛla driver so so an maa kuɣa. Man tari ka piya dibata ma dibanu ni. Kuɣa yi ka a di nyɛ o maa. Na kuɣa yi ka ka. Okay, okay. Kuɣa yi ka ka. Okay, okay, okay. Hey. Ka kurigu ka o bi zib ma. A kɔsiri ma ma a yɛn kɔsiri ma ma ka di yɛltɔɣa ka a ma ŋun yɛltɔɣa ka a ma yɛltɔɣa ka n yɛra n yɛra a la yurilim yɛltɔɣa a daa vɛɛti mi. Nyama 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 nyama. O mam shɛhi a yaa paala a yaa saɣa lala. Biɛɣu n-neegi ka a ku tooi chaŋ bɔna nti di, ka di nyɛla nyin chaŋmi gili jaajaajaajaa nti ʒila paguri kpiinfuna nti zaŋ ʒili, hal ka di nyɛla yi bi zo dabiɛm, ka di nyɛla maŋ kuɣu zuɣu ka a zaŋ o na ti ʒiya, eh? A bi zo dabiɛm oo! Maŋ kuɣu zuɣu ka a zaŋ o na ti ʒiya, eh? Yili dini ka a yina nyini? N-ti a ma bi wubisa. Bo a ma maa gba lala tuun a ni kuli tumdi tuun shɛli ŋɔ ni lala ka a ma maa gba daa be. Takahi dirifu n-nyɛ a, jaajaa lamlam takahi dirifu. Bɛ daa zaŋla bia yini ti pi ka che zoligu na nti ʒili a ma. Nyin kuli yuli ya ŋɔ zaa m bi nya doo ka ti nyɛla lamlam ŋɔ. Ŋun kuli chaŋ jaajaa ka saaba ŋɔ ka nyin ti nyɛla ŋuna. Oi, ʒi dirifu n-nyɛ a, takahi dirifu n-nyɛ a, a ni ŋubi zunzuya, nyini ŋɔ a ni ŋubi zunzuya. Nyama, liiga gaŋ ŋɔ dali zaa ka a zaŋ lala liiga ŋɔ maa n-ye. Kpaŋ maa maŋa ka a yi nti bo na n-nya jinjam n-nya liiga pahi di zuɣu n-zaŋ tam n-yira. A bi zaŋ liiga kpiŋli ŋɔ n-zaŋ niŋ a nyiŋgoli ni n-chaŋ ya polo bipuɣiŋ m-bala ka o gba mi chaŋ n-chaŋ n-chani dolo ka ka a diri fu n-nya a ma maa bi wumsa. Lari kuli ka o ti wumsa. Ka ka di fu nya a ni ti ʒi pam dunia ŋɔ lam lam mini jaajaa a ni di dunia a bi kpaŋ a maŋa n yi n ti bɔna ka ti dira ka di nyɛla nyin yɛn yimi nyin yɛn ʒimi ka m mali laɣiri bee ka a tuzo bihi maa ka m bɔrina ti tiri ma ka m piiri bela bela n tira ka di nyɛla a yɛn zaŋmi chani ti bɔri paɣaba oi di ku shɛm bi ashee faralana gba mali yurifa a ka binshɛɣu. ka kuli bɔrila paɣaba. Yisima, yisima, yisima a lan ʒini kuɣu maa zuɣu, Naawuni zuɣu ni kab a gbali, di yoli n-nyɛ a yiŋa, a yiŋnim bi wubisa, a ka a barika. A kuli zaŋ li niŋ ka a kparima kuli be ka a voola bia koko. A mi zaŋ liiga maa m-pahimi taba. Che takahi dirifu, ashee takahi dirifu ŋuni o bi zɔri ʒifa. Yisima, yisima, yisin ya, chamiya, chamiya, yisin ya. M pala n-nya ka a zaŋ lala saaba a jaa maa na ti ʒini kuɣu maa zuɣu ni wuhi a ka a baŋ ni ninvuɣ yoli n-nyɛ a. A tuzo, di di pala a tuzo yi ko ni. O yɛn bɛ yoli ka a bɛ yoli ŋɔ, yɛ ka dee yina ti zaya ka ka diri ŋɔ. Chɛli bɛ kpima ayi ŋɔ. Ni kpɛrila n bɔŋɔ maa saha gom kuli waligiri mi o gba bela silimiin tiŋ maa ka n daa yɛl o yɛli kuna maa n nyɛla paɣa n niŋdi kɔrisi o daa yɛli ni o gba yi doli na n kana ka ti kana ka o gba ti nyɛ ti paɣa maa o yi ni yɛl o Samira ni viɛli viɛli shɛm ŋɔ maa o yɛli ni o gba doli na nti nyɛ Samira zuɣu maa Yi kpɛrila n-ku bala goma ŋmaligi m-mini o sani. Alaafee beni. Sanda kuli a zuɣusaa maa ka o ti ŋme ma baŋa. Mira bela Dubai business yɛltɔɣa ka yɛ di viɛla n-yɛ shee kam gba ka o kuna ti nya. Yi paɣa maa mi ŋuna o kuli mali mi zali o paɣa maa ŋuna a yi nya o paɣa m-bala. Naawuni zuɣu, yi vuhi paɣa zuɣu, yi suŋ. Aja ka o beni bɛ o yiya, o beni ka a lee boli o ka o yina. Samira, Samira be duu ni. Ti ka m bo Samira baɣa mi. Nyama, nyama, a yi daanima maa bɛ kana bɛ ʒi hall maa ni, a yaa bɔri nini gbuni maa ni kuli larigi maa nini di chɛ ka a ninni gbuni, a gbuni a ninni maa ka ti yi, naanzuhi di bee n-niŋ ma nyaɣisim, di zuɣu kuli paɣi maa suhilo n-kuli larigi a ninni ka di bi ŋmani Nyini m-bala. Ayi, ka n di niŋdi lala, o ni larigi o mini o yi kpɛri, o ʒila o yi kpɛri laa maa ni ni o ti baŋa. Ŋun be silimiin tiŋ maa, ŋun ka o ʒila ni o ti baŋa. Di zuɣu kuli larigi maa nini zaa, ka niŋ ka saha dihi ma ʒi a yidaannim maa n-dila ʒi bɛ sani maa. Di zuɣu kuli larigi maa nini, di gbuni a nini, larigi maa nini, n-kuli niŋ a nini kamani Naawuni nama ni a na ʒi n-jɛli suuli la. O ʒila o zo maa yi silimiin, ŋun yi silimiin tiŋ maa na, ŋun ka o ʒila ni o ti baŋa. Di zuɣu paɣa maa maŋ suhu kuli larigi maa ninni. Ka di zuɣu m ma maa n-chɛ a ni niŋdi shɛm maa. Wula ka n niŋda? Paɣa maa maŋ suhu lo larigi maa ninni di je suli, di zuɣu gari ka ti yi. Antiri. Samira m-bala. Wow. N nyɛ paɣa maa m-bala. Boss. Yeah. Yeah, wala. O be phone. Wala, jama ni bi o. Ah, ba ke to da. Eh. Samira, in kpɛrila ma international business man bala. Kuli mira ni o ti baŋa. O ti yɛn su amiliya ŋuni yɛn nyɛ abochɛŋ. Samira karibewla. To. Ali ko ndo wa ben ya o. No ma mi pa un ka problem. Boss. Samira ba Samira ba lala. Paɣaba puuni zaa wei Samira ŋuna ka a saɣi ka n kuli dɔɣimi o gbaagi o ka yɛltɔɣa shɛli paɣaba ma yi nyɛya Naawuni ʒiri mi ya. A ni labi o paɣa didi Samira ŋuna ka a saɣi o kuli dɔɣimi yi a ni niŋ a barika maa. Ajiya. Oi, aji. Ruwa ne. Ruwa. Da bule. Aji. Paɣa pam. Na ku che ki gbubi ma tam di maa la. Naawuni sɔŋsi. Ni kona na da albarka. Ana tilala pam. A bi nya ni fo shɛm. M ma da ku muɣisi ma mi hali ras zuɣu. Sokam ni o suhu ni gbaai binshɛɣu. N suhu bi gbaai guy maa. Fiila ŋɔ maa ŋuna fiila kpɛma m nyɛli chɛli di tam nyɛ nina di ku miri maa bi ne bee yɛtɔɣa bi m-bala yulima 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 ŋun bee bee ŋun bɛ bi sira ka ni di ʒiya ŋɔ ka di nyɛ raas ka ŋun di yɛn kana maa n di yɛn chaŋ bɔ zuɣu raas ni kuli bɛ shɛm ŋɔ ka o kana di kuli nyɛla nyɛ ni nyɛ maa naa ku deeri maa ni kuli yɛn chaŋ n ti luɣi n toli hali ka o ti kana doli niŋ la amaŋa ka a ʒiya bɔrili ka nyin jɛli a niŋ amaŋa N zo n a niŋ amaŋa n ŋɔya a nyɛ ʒaama shɛli ti ni ʒiya ŋɔ sokam ni o suhu ni gbaai binshɛɣu n be wumchini man suhu n gbaag o n tom baŋ n ku tiri o faralana binshɛɣu kaman i mi ŋun ni sa kaman ŋun ni sa yɛn ŋmɛ so biɛɣu ni Rat maa n suhu bi gbaag o ka force mi n nyɛli. To a mi suhu maa di yɔɣinda maa suhu maa di bi mi din bɔri binshɛɣu a suhu ŋɔ maa a suhu ŋɔ di bi mi din bɔri binshɛɣu n kuli nyɛ laɣiri ti ni ʒi zaman shɛli ŋɔ a chaŋ ti doli n be wumpi ba ko yɛn ti a ba ko yɛn ti a a mini o yi kuli kpuɣi taba yi hali yi nyɛvili tariga ka o ni ʒiya ŋɔ ŋɔ ni be shɛm faralana mali nyɛvili pam di di nyɛ raas gba naan tooi niŋ ka o duhi loori ti nyɛ loori accident ka a yi di naai maa ŋɔ na cheche ka o lee zaŋ nyɛ accident bee o malila moto. Mani m mini o ka binshɛɣu ka mi bɔr o chaɣ ti yi yɛtɔɣa maa yɛli. Mani n-ku yɛli ni ŋuni ka m bɔri maa, ŋuni ka m bɔra. Mani bi bɔri raasisi ŋɔ, m bi bɔr o biɛɣu ni, m mi bi bɔr o dali ka force n nyɛli. Man jɛla dahin shɛli yɛtɔɣa. N ŋɔ yaa n zo, din ŋuna a ni kuli because a ni kana ti yɛri ma yɛtɔɣa shɛli maa, n di mi n-lan yɛn mali a mi shawara ka a maagi n suhu. A mi lan tuurila n suhu pahiri maa di zuɣu kuli maa. Ai, ma yɛlimaŋli ka n yɛla. A yi yɛli ma min bɔri yɛlimaŋli bee ka laa, kaman yɛli doli laɣa laa maa, sokam bɔrila laɣa. Ni ʒiɛŋ o ni bɔrila laɣa, din ka n-kɔɣisikɔɣisi shɛm ŋɔ. Wula? Kuli ma. A bi lee zali ma soli ba? N zali a soli la wula? N di mi la n kana maa, a kamina ni a ti maagi n suhu. Ka a mi ni ti kana ni a ti lan tuɣi n suhu n-lan pahi ni mali shɛli wali suhu ŋɔ ŋuna, ma ŋuna so kuli ma. A kuli miri a nina, a nini ŋɔ di kuli mirimi mi a ni di wahala pam. Chɛ ka ma ŋɔ kpi ka a nya, a ni di wahala nyɛ lee kuli a be o ni ʒe ŋɔ nyɛ lala ka lan kuli n sa. Mungkin. How long bala? Oi, they are not 2 days. Wala ka ya ti taba zo zaya la. Mami a paɣa Samira n ku ʒimi ka o kana ti yɛli ma ni o ma yaa ni ti yina ti yo sadaachi maa maa mi mi gbaali maa ku kani Oi. na biigi n zuɣu ka n yaa ku paya fahi Mai don a yɛtɔɣali n bala. Naawuni zuɣu Samira n daa pun yɛli o yɛtɔɣa a mi from piligu zaa maa n daa pun bi support a mini o biɛhigu ŋɔ ka n yɛla because laɣila n bia ŋuna bi yɛla n bi ala ka a kuli yɛn ti o ma maa sadaachi ka o nini tiɣili daa ku tum na a gba kuli chaŋ ti gbaagi a tarim kpee ka yi mi yi yɛn gbubi tab shɛm lee dindali ŋɔ man daa kana turi kam zuɣu daa tuti hali bali mɔri kam chɛ ti a ni kuli niŋdi maa a mi a ʒiya hali a ʒiya yaa lan nyu o gbubimi o ti kpɛna yili ŋɔ dahin shɛli man surim ni dindali o ti kpɛna ka n bi beni dama o ti kpɛna o ni yɛn niŋ a fight shɛli amaŋmaŋ mi ni a ku tooi withstand lala fight maa dama o yɛla yaɣaya ka a mi kuli zaŋmi ni Samira. Ndo ka nyɛ man nyini di yɛn tiri ma encouragement ka gba ni ti lan ka ti diri ma fiili Ayi, shɛŋa ŋɔ maa. gbaabu maa di Gba man bia lan zuɣu pahi. Gbaabu maa kani di di nyɛla gbaabu maa benimi hii to di ni nyɛ di Dumba ka niŋdi kam zaa sa ni niŋdi ŋɔ. Ayi di nyɛ man ka a dumba di ŋuna to di ŋuna ti waɣa maa ku chaŋ dama man gba yɛla maa di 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 kuli bi nini man ni di kana ŋɔ maa gba man di kanam ni ti chaŋ ti deei n zo maa diɛma maa maybe niri di diɛmli niri naan nyɛ laɣa bihi ni polo ka a mi ti zaŋ Samira yɛla vuli a zuɣu shɛm ŋɔ maa di ŋuna man ni kuli mali shili chaŋ. Ok nyin ni tooi chaŋ ka chɛ man zuɣu na bi ya pam man ka saha ni chaŋ diɛma maa ni zuɣu. Oh Samira ka m pɔhim la ka m mini m ba ok Naawuni ni mali li n gba ni kuli yi n-giligili ni kuli nyaŋ shɛli maa ni zaŋ ti ŋahi niŋ ka bɛ lee chaŋ ti nya. Asia, this one. Naam. Ŋɔ bɛ o la. Naam. Dabai. Naam. Ka yi ŋɔ bɛ o la. Alaafee. pahi n-ti alaafee. Hajiya naa n-deei suhigu. Alaafee ka ti kpe a ni asibipɔnli ŋɔ maa. Di niŋla daliri ti bia mini a bipuɣiŋga n-doli tab sambani ni. To bɛ ni doli maa ka ti yɛli ni di tuya ni ti kana ka di tam kalinli zuɣu. Dama bɛ ni be biɛhi shɛli maa, bɛ ku tooi beni la ka ti bi mi o niriba ni nyɛ shɛm bee ka ti bi chɛ ka di doli soli din tu kamaata. Di zuɣu ka ti kana ni ti ti n-gbaagi a naba ni. Ti mi ti ni kanna maa, aliheri kandi ka ti kanna maa. Dama ti kanna mi ni ti ti di yooi tibili ka a baŋ di zuɣu. Hal ti yooi tibili maa gba, insha Allah, ti di yo sadaachi gba ka di niŋ viɛnyɛla ti ti zaaha. Din tahi ti na m-bala. Paɣa sulo m-bi ŋuni? Samira. To, Samira. Samira. M ba paɣi, n saɣi ka Samira m-bala. Samira. O mini yi bi ŋuni? Wumpiɛna. Wumpiɛn ŋuni? N da pala, n da pala wumpiɛn. Kula wumpiɛni? Ŋuna. Yi bi bɔhi wumpiɛni? Yi bi bɔhi? Ma ti lee bɔhimi ka o yɛli ni Samira yɛli ni o ma yɛli ni ti kana ka di niŋ deedee ti ti zaaha. Kamani ni yɛli ni ka mali maa, o mini Samira beni kaman bɛ bɔri o mini Samira biɛhigu. Dama ni yɛli ni je o mini Samira biɛhigu maa, binchɛra mini liɣiri ku tooi kpe bee ʒiri ka Binchɛra mini liɣiri ku tooi kpe. Man daa yuli mi yo kuli yuli ma o maŋmaŋa ka yuli Samira. Ka yuli o niŋgbun gbaŋ ka yuli Samira niŋgbuna. Samira pala ŋun ni tooi kpe yiŋa. Samira pala ŋun ni tooi kpe yiŋa. Yi yiŋa, Samira ku tooi kpe yiŋ dahin shɛli kam. Dama man ni yuli yi yiŋ maa biɛhigu maa, hal man baa, man baa ku tooi kpe yiŋa bande n-kuli ŋuhi n-dɔɣi bini ka ti zaŋdi tiri yi yiŋ. Pahim suhuri. Bɛ ni kana daliri shɛli zuɣu a ni ti lahi diri alizani shɛŋa maa, di di bi niŋ nyaɣisim. Ti ni kana maa, ti di bɔri ni ti yoola tibili maa. Ti yooi tibili maa ka a wuhi ti sadaachi hal ti ni pun malila di shiri kana gba. Ka ti di dii yo sadaachi maa ka di niŋ viɛnyɛla. Dama yɛlimaŋli bia maa bi maŋli n-nyɛ o, o kana. M paɣa ŋun pini ma bi lan tumdi tuun maa gba. O kpaŋ bia maa kpaŋdila o maŋ hal ti yɛli ni bo m-bala. Ka Samira kuli kana yi yiŋa. A ʒiya ka ni paai shɛm o ni bi yaɣi ʒiri ma. N-nyɛ bɛ yo Samira yi yiŋ maa kandina. N ku ŋma ʒiri. A ʒi bɛ kuli kana ti niŋ dundɔŋ maa ni so bi lan yɛn tum tuun shɛli. Samira ku yɛn tumla tuma hal ka sokam nini tiɣi o. O kpaŋdi o maŋ pam. Di zuɣu ka man daa yɛl o, Di simdi ni ti bɔhi baŋ a yiŋa lee yo sadaachi maa, ka a di din kanna ka kul la, a di m-paani a nya o, di bi niŋ dɛde. Ka Samira, dama o ni yɛli ni ka Samira maa, Samira malila zaashee. M bia maa zuɣu ka o yɛla maa, m bia maa yɛtɔɣa ka o yɛla. Samira malila zaashee. To pumpɔŋɔ n yɛn bɔhiya mi, yi ni kanna maa sadaachi maa la ka yi ʒina? Sadaachi maa ŋuna ti kpaŋ ti maŋ pam, dama ti ʒi la kpalambili tusaayɔbu na. Kpalambili tusaayɔbu maa ni ti ti zaŋ kpalaŋ tuhili n-yo tibili bee ka di zani puhibu zaani. Ka ti zaŋ kpalam tusaanu la mi n-zaŋ yo sadaachi, ka di niŋ viɛnyɛla ti ti zaa. Kulla tusaayɔbu. Tusaayɔbu. O na waɣa ka dalla. Dama ni yɛli yɛtɔɣa shɛli maa, lala tusaayɔbu maa, man Man Eunice laɣiri m-bala. Man Eunice laɣiri m-bala. Tusaayɔbu din tooi yo paɣa sadaachi ka kpuɣi o kuli yiŋa. N ti a yi dii ka alaafee boo? Yi biɛra? Aʒia, naa m-be so, ti bi biɛra. Eh? Ti bi biɛra. Yi biɛra? A yi dolo bi mali ti aʒia. A ni kuli ʒiya ŋɔ ka so kuli niŋ a bia la di niŋ a nyaɣisim. Bia dɔɣibu to pam ni a kuli dɔɣi bia ka so ti kuli chaŋ o lamlam ni o binchɛriti yuɣiyuɣi ni o binŋma kirim. N kana nti zaŋdi kpalambili tusaayɔbu, ka di pa ni kaman kul kana ti puɣi ka yi gba n-na bala, ka di nyɛla sadaachi. Oi! Di kpari wumbu, na mani n-yɛn ʒini. A ʒiya naa n-di n suhigu, amaa di chɛ ka di niŋ a lahiʒibisi lala liɣiri maa din bi zooi bee A ni yɛli ni nyɛ ŋuna, a yɛn yuuni si liɣiri m-bala ka taali n-nyɛ li. Amaa ti wum ka afanim yɛra ni paɣ sadaachi shɛli din pɔra ni dini m-mali alibarika nyaŋ din nyɛ huuhaa maa. Nyama, yiɣisimiya yi. Yiɣisimiya, yiɣisimiya yi. Ai, m ba pira yiɣisi ka ti. M ba pira ti yima. Biɛhigu ŋuna shee suɣilo a gba di zuɣu ku zaŋ suɣilo m pa shɛli n yɛl o ka wa'azu ka a yɛn niŋ amaa ti ni wum ka afanim yɛri maa m pa shɛli n yɛl o o gba ni nyɛli ti a shee. Nyama, yiɣisimiya yi, chamiya, chamiya, yi kana paɣa yiŋa ti bi mi yi ni ti ʒiila shɛli, yi yiɣisirimi, chamiya, yiɣisimiya, o miri o saha dirili. Ai, ti yima. Yiɣisimiya, yiɣisimiya, yee, yiɣisimiya. Ka o mini o saɣidirili, ka yi bia, m bia maa, ka yi saɣidirili m-bala. Man bia bi kpɛri binchɛra ni mira, di zuɣu yiɣisimiya, chamiya, yiɣisimiya doli taba. A nya a ʒiya maa yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, di yi ka ti bia maa man ba viɛli zuɣu, a ʒiya maa ku tooi yɛli ti o suhuyurilim shɛli o ni yɛri ti ŋɔ maa. Man yɛli Hal man ni ʒiya ŋɔ maa, man su man bia biiri shɛli di saha di gari a ʒiya ʒim ŋɔ maa ʒii maa. A paai lala bɛ? To di zuɣu yiɣisi ka ti chaŋ. Nyama, bɛ ŋma kirimnima, naa ni tin ya. Nyama, yiɣisi ka ti chaŋ. Naawuni shiriya, zaŋya. Ai, yiɣisi ka ti chaŋ. Chamiya, mama ku yɛn A ʒi bumbu, a ʒi bumbu. Chamiya. N kuli kana ka a ʒiya ti zaŋ noo zaŋ ti ʒili n-tu ti. Bɔ ka bɛ zaŋ Ti ʒili nyɛla a ʒiya nima, yuli maa gba bira ti kuli mali jilima ŋ-ŋɔ ka a nyɛ yili yidana ka bɛ tim ti na ka ti ti kana ka a ʒiya bi lihi nya ti. Di zuɣu paɣim suɣilo a yi biɛhigu ŋuna o bi mi mi ka yɛri maa. Ai, ti chɛ ma a ʒi Yilibila Naawuni ŋuna o ni tooi zaŋ yilibilana n-lɛbi yili titalilana, ka zaŋ yili titalilana lɛbi yilibilana. Ai, a ʒiya. Di zuɣu binshɛɣu kam, shee suɣilo, shee suɣilo, ti kuli ma. A ni ku yɛli ma di saha yɛm maa ti kuli ma. Nyama danyuriba chɛmiya. Ai, a ʒiya paai suɣilo, a bia n-ti chɛ ka a yɛri ti maa. Ti chɛ ma paai suɣilo. Di di ka ti bia ŋɔ maa n-chɔɣi n zuɣu maa ʒiya ni a ku tooi yɛli ti yɛltɔɣa shɛli o ni yɛli ti ŋɔ. Ni kuli yaa shɛm ŋɔ maa. Ma kuli ya kuli ka yɛli maa. Ka ti tɔɣi bia kaman niri chɛ maa. A ʒi bɔbɔ ka ti bi nya. Kuli nyuyi tama n-zaŋ binŋmahi tiligi yili o. Man bia maa o Samira, a yɛtɔɣa ŋɔ di mali ma dabiɛm. N kuli go dunia ka a nini neei din. Paɣa n suhuri zom Naawuni chɛli n taali n daa bi mi ni ni yɛra ni a kamina yiŋa n daa bi mi ni kaman n kana binshɛɣu din niŋ maa dina n-niŋ zom Naawuni paɣa n suhiri o. Zaŋ ma bahi. Ka daa daa ku mi na n yɛn kamna ka a manim a chɛ ka n tim n lamna ka a manim ti yɛli ba yɛtɔɣa yo shɛli bɛ ni daa yɛli ba maa. Turi kam a ma tum ŋahibu nim maa. Turi kam o tuli laamba maa. Ka daa fara laa ŋɔ ŋuna a bi mi ni ŋun gbihiri pa nyɛla ŋun ti n-ti yiɣisi yɔɣu. Bee o yi ti yɛtɔɣa yoli ka a daa ka a ti yɛli ma lala. Ka a ni daa ku baŋ ni di ku niŋ ma, a daa kuli bi chɛ ka n niriba maa kanna zaa kuraa. Ka a chɛ ka bɛ ti yiɣisi ka a chɛ ka a ma tuba turi kam shɛli o ni turi ba maa. Bɛ turi niriba lala. Faralana gba nyɛla suhu. Amaa daa pun nya ka yɛli ni faralana n-nyɛ ma ni ŋun bɔrila bindana. Di zuɣu cham ti doli Ras. Ma Ras m-mali laɣiri. Ma ŋuni m-mali laɣiri bee ka lala? Man mi nyɛla faralana. To di zuɣu cham ti dolila ŋuna. Ɛhɛn, di zuɣu cham ti dol o. Amaa ni yɛla shɛm maa, man nya ka a di doli a ma noli maa, di naan so, dama a ma bɔrila bindana. M mi pa laɣiri, m mi ka laɣiri bee m malila laɣiri. Yaa cham ka Ras ti kpuɣi a, ka lee tam ka yɛra ni ŋun vuhiri gba nyɛla ŋun liɣi gba nyɛla ŋun vuhira. Haba! So faralana ŋun ku ka o yubu. Yɛn wumiya ni chaŋ ka Ras. Cham a cham ka Ras ti kpuɣi a. Oh. Samira. Ka yi yɛma ni chama. Maa mi ka n diɛm ni Samira. Paɣa shishi maa ka chɛ. A ba paɣa suhuri labi n na. Saha ŋɔ yɛla yi pa nyɛ tiŋa a ni ti ʒiya ŋɔ saha ŋɔ di ku ʒimi ni bi kpariti maa mi ya maa n ku lahi labi tiŋkpaŋ maa afuli fuu Ma shee ti ku bola paɣa ka naan labi. N nyɛ buɣim ni ka chaŋ ti kpe a dini. Ya ŋɔ Naawuni yi ni ku kpi ma dinni ti naan yaa ku nyɛ la Yɛlimaŋli. Night wolf, baby. Hey, night wolf wanna say. I can't describe what is going through my head, in my heart about you. Hey, oh my baby, true love, loving you. Oh my baby, I want you to know that. Hey, I love you. I mean so much to you. Anything you want, you for tell me. Night will me, I go buy you. I mean so much to you. Anything you buy, you for tell me. Night will me, I go pay, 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 I go pay. Night will say that I go pay, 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 I go pay. Night will say that I go pay. Nyama ayurno kuruma, akonko kama subagi. Nyama pabi yelan kobaga, nyine kama yampigi. Bintu nyama ni pasaraga, katanang annabi sunna. Naawuni farila kama yɛla manija indomi a bi yɛlo biɛbo dama n ku niŋla yɛreyɛre ka bɛ ti niŋda werewere 912 I say me I go pay I go pay I go pay. Hey, neke. Neke. Gosh. Dali din ya zaŋ ma duhi gooni ŋɔ zuɣu. Bɔɣa m-bɔɣi di zuɣu. Neke. Ka nyini. A ku gari ma. Bin kpi ŋɔ a bi gari ma ka shee na yɛn bua mi. Shee nam gari. Shee nya. Hey. Bɔhi bɔri bɔhi bɔri bɔhi bɔri gooni ŋɔ. Eh? Darigi ŋɔ ka n doli du maa bee? Dini ka n doli du gooni maa? Darigi maa n kpahimmi pun dini ka n doli du zaŋ teei na ka n she. Eh? Zaŋ li tili na ka n she. Ni bua o! Ni she na ni bua o! Ne a bi kpɛ ti boli ni nya ti paka n bɛ kpɛ man tima ka a zaɣa eh bo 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 yɛltɔɣa yoli ka a ʒɛya Ate. Antire. Na je jato. Mun ya da jato. Eh, nda bɔrila yi sɔŋsim ka kana. Eh, a ti zɔn bo maa bɛ o. Eh, niŋmi o suhuma ka n di ka n tim o yili ŋɔ ni ya. Sokam bɔra ka ni o boli ti ma na. O di di paɣasaribili viɛlli ŋ-ŋɔ zaɣ kɔɣu ŋ-ŋɔ ka o di yɛn mali gbuna laasabu bihi kpɛhi kpɛhi. Ee, m paɣa m-bala. Ka o golibu di yɛn nyaɣi ha. Sheeji, n tiɛha n zaŋ o maa a bi nya wumsibu naŋgban pɔŋ. Bia o munaafiiki bili maa, o bi timdi chana, o bi nya wumsibu. O yiŋ so bi wums o, di zuɣu a tim o ni o kpe, o kpe o n-gaba. Din ku yɛn niŋ shɛm yaa, man ŋuna man nya wumsibu, ka tom karim gba. Di zuɣu yaa, din ku yɛn niŋ shɛm, chɛ a maŋmaŋ kpe nti boli o. Allahu akbar. Ni kpe. Ka ka o yiŋa ni kpe. Eh. Kpɛmla. Deeshina. Deeshina. Ni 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 man nasara bondo. No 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 yura. Eh. Din ŋɔ ti shiri nyɛ nasara. Insha Allah. Nasara bɛn kpɛm ŋɔ maa puuni. Eh. Di zuɣu ko n kpɛm ti ku man ko n gulo n gba ka o yina ka n zaŋ o na ti. Allahu akbar. Allah. Ku guhim ma bia. Ah, n toya, n toya. N toya. Assalamu alaikum. Salamu alaika. Assalamu alaika. Ah, abin maa nyaŋi pam. Nyama, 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 hey, labina, labina. Ku zani, zani. Nyama, a yɛn kpɛ yili ni laa ka bi niŋdi salaam alaikum a ni gamsi ŋun ka ka yiŋ yiŋ ni za yiŋ ni biɛni maa so yɛn kpɛ na yiŋ laa ka o kpɛri gɛrilim laa gɛrilim ka o kpɛra naan dee maa suhugu n taala maa eh n ti a bi bɔhi yili ŋɔ yuli ka kpɛ na maa o a bi bɔhi yili ŋɔ yuli ka kpɛ na maa Nyini n bala gba n suhu. O kuli zali kaɣinli ŋɔ ka ka yiŋ a ti lee kpɛ na yili ni a niŋ yiŋ Shee suɣuro shee suɣuro alaafee ka n kpɛna. Ee alaafee yɛli bɔ wula. Yɛla muɣu noli ku tooi yɛli ti mi ku chɛ yɛlibu. Yɛlimi ka di yira di yɛli ka a lɔŋ a lɔŋ ni bini n kaɣaya maa. To yɛli maa wumda. Naawuni zom ti na m-bɔŋɔ. Dimbɔŋɔ di ŋmaniya di niriba yi chaŋ Maka nti kpali ni polo la, aduanim yaɣiya sambani ŋɔ ni. M bia Jaato ʒe sambani maa ni. Shee a yi o zaŋ ti ʒili nti ti lahibali shɛli ŋun ni tuma chuuta shɛli. Nyama, o ku bemi ŋ-ŋɔ kpihiŋ. Shee a yi o yɛli yɛtɔɣa shɛli taŋ ti a, maya yɛtɔɣili o ku chɛ li. Nyama, o yɛli hal ti paai a a o ni bɔri ni o kpuɣi a bia maa m-bahi o yoli shɛm. Eh? Ni bɛ daa zaŋla a ya paɣa ti pua. Ni nyini ŋɔ a ya paɣa ti pua ka o dɔɣi a ma. Ka bɛ zaŋ a ma ti pua ka o dɔɣi a. Ka bɛ daa zaŋ a gba ti puu ka a dɔɣi bia maa ka o gba bɔri ni o kpaŋ o maŋa n-zaŋ bia maa ti pua. Ni hali mani ŋɔ bia. Ni zaŋ ti puu daŋ nyɛ yi. Ai, a ni yɛli so maa, a ni yɛli so yɛtɔɣa maa, o noli kpaliya pam ni o yɛli li, nyin ŋɔ n-ko yɛtɔɣa maa ka niŋ. N miya bi ba yili bee ma yili. Bia noli yaɣi chi ku bia ni o tooi yaagi o noli yɛli ma li. Ba yili bee ma yili ka n miya. Ka o ni lahi yɛli ni so n-yɛn so nim nyɛ yi daŋ maa n lahi beni. Ni ti daŋ. Ai, domin shi na a a a ma daa ŋubimi. Nyama, Ni a ma daa be puduya ka ŋubi. Di saɣiya, di saɣiya. Ka bɛ kar o tahi na di Chɛla, nyama. Chichaɣu. Nyama. Ka o ŋubi ka bɛ zaŋ o tahi baŋli yili. Saɣiya chɛla, nyama. Yim ti yɛl o ni bia maa ko m-beni, ni bɛ shim ka o kul be yini o ni zooi kani, ni o kana ni o beni n-tɔŋ Tɔ n-yɛn o, a ni dii yɛli shɛli maa ka o yɛli li mi. Ni a bi nya a mini bia maa ko ni beni, Di saɣiya. ni a bɔrimi ni a zaŋ o ŋubi. Chema. Ni ka a be M bɔri ni n ŋmaai noli ka a yi nti kɔŋ yɛligu yaa chema ni o ko m-beni. A yi waan siri ŋɔ, Naawuni zuɣu di yi bi pɔra sheegi m-po Naawuni waan siri ŋɔ pɔra. To yɛn yɛlimi, a ti lahi nya o ka o baɣisiri hali n-kuli baɣisi di moonti ŋɔ nyin kamina ti yɛri ma Naawuni zuɣu hali 50 cedi yɛn bomi suwa, tusaayi ni kɔfi nu yɛn bomi suwa chem Ka daa din na nyɛ n tuuli m-bɔŋɔ maa din chaŋ a tima kpaŋ bihi ŋɔ. Ka puni maa bini maa yiɣimi kpɛna bee o guumi kpɛna puni maa yoomi naa n deei maa suhu yiɣisi zani yiɣisi zani yiɣisi maa yiɣisi zani zani ma zani ma kuli zani dee shi naa dee gbuba dee gbubi dee shi la yi dani ka a kuli kpɛrila yino ka chana kaman a ba yiŋ la i yɛn di ni o bi puɣibili maa a mi yɛn kpɛri puuni ka pala a yɛn tuula kuɣili ka naan ka a kpɛri maa ka piriti a maŋ niŋda ka dee shina dee gbubi amaa nyɛ zuŋɔ dabisili yɛlli ni ka a kpɛ maa kpunkpaŋ maa ni maa sa dee shini dee shini o ka duu garima garima mena saa kam eh shina zan zan ma garima garima abe abe sunde abe sunde ka abe nasara bai aje soobu aje soobu eh aje soobu man bobsi na suɣuya gba aje soobu no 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 nye o le ma ka bi siɣi bala a nya ni bɛ shɛli maa yaa nya a bi baɣa zuɣu to n ʒi ŋun dolo la di nya amaa n chaŋ ti doli ŋun ku tooi nyɛ n di ba ka taa maa a bɛ di ba nya ti nyɛla a nyɛ kuli leeri ka bubili nyɛ a nyɛ leeri ka bubili pa ni nyɛ o mini so n taɣali ka ee gu sɔrigu maa to a mi a nya mi eh a nya n kpɛna yili ŋɔ zuŋɔ kpɛri shɛli ŋɔ a nya n kpɛna yili ŋɔ zuŋɔ kpɛri shɛli ka zuŋɔ zaŋ kana a daa pun kana la ka n yɛla yɛn malila zaashee yɛn zaŋ o zali n di a ma ka nyɛ maa n kpɛna maa maa kpɛna n maa na n ku zaŋ di kɔŋ di lahi chɛ ka lala na pun ka so bia ŋɔ mi viɛla ka so no so mi tiɣi puli so mi kuli tiɣi puli n duɣi dim di dim ka n dɔɣi ŋɔ maa mamma ka nyin kpɛɣu n biɛri biɛri so nyin ka taali ti pira nyin ka taali n paɣa sulo n taala maa yɛn paɣa sulo n taala maa naawuni so ka n chɛn pɔri ninni naawuni so ka a bi ŋmaligi eh. Wɔbigu luya wɔbigu luya ti niŋ. Zaya ŋmɛndi a noli ka duula tulli ka bi lɛya maa ya gbani maa o mini tam o mini o mini kpɛ ŋɔ yiŋa o miya ni paɣa tali. Kai! Best out to your woman. Ma. Samson. Samson. A yaa saɣili eh? A yaa kuli saɣim ka wuntaŋ kuli beni ŋɔ kan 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 ka sokam zɔri wuntaŋ maa ka yi kuli nyɛ yiko hali. N kuli kana ti yooi la zim baɣa ŋɔ zuɣu n ʒiya niŋdi binshɛɣu niŋdi ka yi laasabu ni. A ni baŋ a bini maa di ŋmɛri ya yaɣi. Abdul daa shiri kuli nyɛ ninvuɣ yoli, ka ni kuli nyɛ ninvuɣ yoli shini shɛm maa, ka o naan tooi kuli ŋme yili ka a ti nya yi ti kana nti kuli yooi laati m-baɣi a maŋ zuɣu kpaa n-ʒiya niŋdi o ŋɔ, ka ka diri zunzum ŋubira. Ka ka a ti fu nya a ni kul chaŋ a lamlam ko ka a mi a yi pun mi di naan ku biɛla lala, a pun mi sabbu, a naan ku darigindi lamlam ka ʒi a zuɣu ni a naba. A mi bɛ ni yɔri light bill shɛm? A mi? A mi bɛ ni kul yɔri light bill shɛm? Ka zo n-naan zaŋ bini maa shib o naŋgbani. Isma! Isi! A ni ni yɛl a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, n yi kpe duu n-yina ka a na n-gbubi buku maa, a ni ni yɛn ku o shɛm. Ʒini ma. M be n ʒini ka ʒi zuɣu taɣi. Eh, to. N kana ni ti ʒini. N kana ni ti yɛla ka a gbaagi a ba lɔɣu ka chɛ n ba nyɛna. Yɛn ka a ni ti yɛla ka a gbaagi a bidibiga ka chɛ bipuɣiŋga. Dama yaa ka o baari ya nyɛ n ya. N yi mi bi tariti nandaamba maha, o yɛn kanna tam kam n nyaŋ ka ŋun zaŋ n yiŋ leeg o kurigi shee sara ka yɛn ka n kana ti yɛla ka a yɛl o o chɛ n yiŋ kandina. M bi bɔr o yiŋ daɣ shɛli kam dini n-taɣi ma. To, m bihi maa mi galisiya. Tolomo, Abdul beni ka Samira beni. Daga nasara. Hee, to ŋɔ lala kpaaja maa, eh, kpaaja maa, ŋun na pun kpahi nyɔri ka teenkɔbiri zaa piɛli maa, ŋun ka n yɛri maa. Yaa yɛli ka o zaŋ o chɛ n-yɛn kandi na, dama n yɛn ku tooi leeg o baariya, n yɛn bi tariti nandaamba maa, a ka li maa yili n-nyɛ ya. Ka o yɛn niŋ o jinjɛm gurima n-kanna n yiŋa namdi chi, daanshɛli o mini kana ka namda maa ka di chihi be o napɔna ni, ka bɔ zuɣu ka o yɛn zaŋ n yiŋ ni o leeg o baariya, di zuɣu yɛlimi o ni n kana kpe. M mi ni kana maa, m bi kana ni a saha. Nimmɔhi zaa ka n ʒina maa, n ti lahi nya o yiŋa ni chɛ ka polinsi bi gbaag o. Bɛ mi bi gbaag o, hali m bi chɛ ka polinsi gbaag o, man maŋmaŋa n-tɔtɔ ni wuhi o kum nyɛli. Ai, Dini n-taɣi ma ni maa. Din nyɛ nasara ŋun yaa, nyin kul niŋ ŋɔ a yɛn niŋ o shɛm. A yɛn gaala bɔɣili n-kpuɣ o zaɣ nyaŋ maa nti pi din bi shihi ma ni. Ai, n ŋɔ yaa, Di bi man ni nyɛ ma ʒi ni. aba shɛli na nti taai m-bala. Man ni yɛri maa yaa, man ni, man ka a ni ti mali sabiri dama o lan nya. Dama o lan nya di pa shɛli ŋɔ nyini n-chɛ ka o chani lala lamlam maa. N lee kana ti yɛla, n je ni n yaai naba zuɣu niŋ o binshɛɣu ka a ti wum ka galim ma, di zuɣu ka n kana ni n ti yɛli maa. Di zuɣu yɛlimi ni o gbaam o gbali ka chɛ n yɛla, dama n bi yɛla ka ti niŋ o binshɛɣu ka di bi niŋ ma nyaɣisim. A ni ka ti ma. Amaa n ni kana ni maa gba, man ni kana ni maa, ni di kana maa, a di mali naŋgbani bee a ni ku mali naŋgbani shɛli, man ni tooi zaŋ lala tintaŋ ŋɔ maa n-zaŋ paag a. Man ni ʒiya ŋɔ yaa, so bi kpɛri man yɛla ni, tinim fɔŋ ni bɛ boorila man paɣ tɔɣu. Man toli n tizuɣu ka so bi kpɛri n yɛla ni. Man yɛla mi yaa, ŋun mi ka n tɔɣisi O ma mi maa, di zuɣu yɛli mo pahi. Ɛɛ, man yɛla mi, yɛli n niŋ man n dɔɣi. Yaa yɛli mo pahi. Yɛli mo. Yɛli ni dɔɣi bim biɛri zuɣu. Ŋun ma yɛli ni dɔɣi bim biɛri zuɣu n-nyɛ a ni ti kana ti zaya nti di ma shia shɛm maa. A pɔri pam. Oi! Ŋuni? Mani? Ai, di sahi, di sahi. Oi! Di sahi, din ti kanna yɛtɔɣ shɛli maa. Ɛɛ, di kuli ni sahi, din saɣimi, yɔ ka naan yɛli mo ni yɛla shɛm m-bala. Dama mi deera, o o a bi yɛl o bim ti o chɛla taa. Nasara yaa, n kuli kama dunia yili bukaata ka ti chaŋ ti kpe paɣa gbaɣinli ŋun yuuni ka di kundusa ŋɔ ni ka o ti kana ni o ti yɛli ma o suhuyubu. Di yi kuli pa ni nyin shee di nyɛ ŋun ka dunia yili bukaata ŋɔ, nyin ni tum n-ŋɔ tuma, ŋun ni tum li, nyama nyini n-kama bukaata, a ka kobo dira, a ka liiga yɛra, ka ti chaŋ ti kpe paɣa wubili ŋun ka a bari ka o yiŋa, ka o ti kana ti paai ma nti tumdi ma tuun shɛli o ni tumdi ma ŋɔ. Tɔ di viɛla, a ni tum tuun shɛli maa di viɛli ti a, nyin dee mi ni di viɛli ti a, to nyin gbubi li nti nya din yɛn pahi ni shɛm. Oya. Wulli. Wulli. Man ka ya ma. Nyin nyin nyini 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 to nyini nyin John kan yɛri maa. Dinŋa ma yuŋa eh eh Ghana naa ka bɔ maa. Ma ma Ghana naa nyɛ bɛ zaa jida John John. Ka laa John maa kan yɛri maa nyin ŋuna John maŋli n-nya. Ai dinŋa ataka kan ju. Ataka n kan ju. Eh tɛ tamangai. Jeremiah. Ya ti tingai. Ni bɔksi a nyɔɣu ni. Eh? Yaa niŋ ni bɔksi a nyɔɣu ni. Ya ya maa ni naan ya yɛltɔɣa chɛli maa. A yi pun bɔhi shiri nyɔɣu ni ŋɔ maa na ma yi. Jeremiah ni ni kom yi diya o biɛɣu kam ni ti maa nini. Kama kama. Ato. Ya kana. Ato mani ka a niŋ laa maa. Eh ŋun ba yi jɛm ŋɔ. Ŋɔ maa ŋun jim bala. Man tuzo loori n bala. Ka a tuzo loori ban ta ka ka loori. Man tuzo loori ma man tuzo loori loori n bala. Ko a je na ni ba ti pa ka a je ti pa. Ti ma ka nya. Mai ku bɔri na yɛn duɣuli mi chaŋ ni bɔri shɛli kam zaa. Ama ya ti ama ama ya ti ama ya ti. Na o ama ya ti. Nyɛ ma jɛ. N tɛha nyɛ a bi mi a ni zaŋdi a joon tali maa n niŋdi so. Chaŋ. Diba ti pa. Ya ma papa. N ko ya ma papa. Ama ya jaaji. Chaŋ. Ka chaŋ. A ku niŋ ka so nya ma punya yiŋɔ ti so nya. Yiŋɔ so ka mi a yɛtɔɣa. Alikola Di a ne a a ʒɛya n ŋɔ n chɛ gindi ya ŋɔ ka din ka a ni ʒiya maa m mali ti paai din ka a ni ʒiya maa a ni ʒiya ŋɔ lema ya ŋɔ ʒiya ŋɔ ʒiya paagi so bɛ paagi a mi a ni ʒiya ŋɔ shakuli ka a di sa yinna m mi ya a chɛmi maa n yi zaa ni n ti diya bɛ maa di tawuya ka a ni ya maa yuli a a di maŋ a chɛma a yi mali yɛli ŋɔ man je vi ku chɛ ka n di n-cham n ju yini ka n chaŋ chɛndi Ataka n ka n ju ataka nyɛla tabada mali yi Man je chama ta yiya n chaŋ tuma chɛ Yaa m bela bala o ka chɛ wamɔli bata ni niŋ Yaya n tab daa yi ni namda ŋɔ m po nyam banim a di nyamna m-bɔŋɔ a ma nyamna chima a di nyamna m-bala yaa maa noli ya ban baagi o. N Duuma Naawuni. Yaa po n tuma tum yaa ka je yɛya maa. Zom ma nambɔɣu. O di so a nambɔɣu a doya ma nambɔɣu. A tumi. Naa shɛhira lan yi ti kpalim Naawuni, a nya yɛlli. N Duuma Naawuni na ti tamla na. O ni woligi ti ma, ka gahim ti ma anabi zuɣu, ka naɣila ʒiri. No puuni. Zuŋɔ bahi. M ma wula. Nasara kuli ŋmɛ n puli. N bela bini ŋɔ maa n pa a ka hankali bɛ o. A ka hankali bɛ o. Na n bela bini ŋɔ maa bin kɔbitali n bala maa. Serious. N yɛn shina bini ŋɔ maa. Ma bini ŋɔ binshɛɣu ŋɔ. Hello. Yeah. Sergeant. Sergeant, Pastor, ti ma bihi ayi ti yɛn pumpɔŋɔ. Bihi ayi. N beni yɛn kpe n yɛri ka n bɔri ni i kana ti kana ti gbaagi. Ŋuni mani. Subhanallah. N be yɛn pumpɔŋɔ kamera yi ŋɔ. Bɛ gbaaga, bɛ gbaaga n zaa chaŋ ti kpara a ba learn lessons. Eh, maa nyɛla yila n bɛni n doya dira don dira ka bɛ niŋdi binshɛɣu kam paara. Nyin ta ka n nyam na ama ka a mali buri yiŋa bee o? Eh, a piligu m bala maa. A daa pun niŋ ka n chɛ ka gbaaga n chaŋ ti darigi a tibili dimbɔŋɔ ka a lahi niŋda. Eh, Abdul! Bɔ ka a niŋ? Bɔ ka a niŋ? Naawuni yɔɣu ka a nyam bɛ na niŋ ti paɣi a ka a ni ni saba. Nonsense. A ta ka ka o zuɣu o? A ta ka ka o zuɣu? A ta ka nyami ka a chaŋ ti bɔna nti di dihi maa maŋa? Ninvuɣ yo dɔɣiri ni chɛ o. A bi zɔri Naawuni, a mi a na mali noli. Ka yɛlimaŋli tu. Ka yɛlimaŋli nyɛ. Ka ni la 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 la. A zɔri Naawuni ka ŋmɛri a ma. A lihi maa ni tooi niŋ. Ʒiba ŋɔ. Ʒe ka a na. Samira, alaafee ka n bɔra maa. Kpaŋ maa maŋa, m bɔri ni a bolila wumpini ti ma na. Kai ma je diɛma lala. Ai, ŋɔ diɛma mi n-nyɛ dini? Kula n-be wumpini. Ai, bolimi o ti ma na, ni m bɔri o pumpɔŋɔ. Alaafee maa. Ai, alaafee. Maa mi ti shɛli. Din ŋuna man kula n-che Dubai. Ai, ai, kuli chaŋ. Di saha n ʒini kpɛ sa. Aunty Alia. Na. Ka tuma bɛ ŋɔ. Na Alia. Ti gbiɣiya. Ʒini ʒini. Samira. Na. A ni tooi kpe ka muro nyɛ tiba bee wula? O kpɛm. Eh, muro kum malila fiila. Samira, pa jeje. Nyama. Nyama. Nyini. Hey, nyama. Nyini. Mana mbola ka Samira. Che ka nina yuuni la maa. Shɛli tiŋgbani. Tari tira ya man jini. Ka Samira m-bola, mani m-bola yee, ka Samira. Nyama nyin ka yɛri maa. A ni kuli yuli Samira, n kuli yuli hali ka o ti gari ma. A paɣa bɔrigu m-bala. Eh? Nyin ka yɛri maa, yaa paɣa bɔrigu m-bala. Dama bɛ kpim. Samira m-bola na yee, mani m-bola na. A mini a ba ni a ma bɛn kuli yiɣisina binchɛra yuɣuyuɣuyuɣuyuɣu n-zaŋ li dɔɣi ka a ka a barika ka zaŋ a binchɛra maa na ni a ti paagi m mini bia. Mira, Hoi! A tɔri kurigu, ka o mini o saɣi diri li. A ni kuli ʒiya ŋɔ, a ni bɔŋɔ nyɛla ŋun ni tooi zaŋ Samira tooni ba ni a ti lihi o. Kuli yuli maa niŋgbuŋgbaŋ, ka yuli m bia maa niŋgbuŋgbaŋ. A wumdi yɛla maa? Eh? Chɛ ka bɛ kpe n-tibili ni. A wumda? Yuli maa niŋgbuŋgbaŋ, ka yuli m bia maa niŋgbuŋgbaŋ. Ka a kpe n-nyɛ Samira, ka a paɣi laɣigu m-bala. Kɔŋ mini o saɣi diri. Chɛ ka yɛla pam. Kɔŋ mini o saɣi diri ni. Yee, a wumya bee a bi wum? O bi tɔɣisa ni bɛ ni zaŋ sadaachi maa na. Man bi kaɣi yuli ba gba. A ba ni a ma, man bi, man ka bi saɣi gba, man ʒi n-yuli ba. Ba ni ti zaŋ bɛ laɣigu. Ka n ti a daa paŋla laɣim maa. Naawuni kuli deela n ŋɔ suhigu ni sheede yuɣifu ŋɔ nyɛ ŋun ka a barika ka binchɛ ti yɛn ku a, a mini a ba ni a ma. Amaa ya. N ti nimaani ka ti ma soli nyɛ ma sheede dam dɔɣirigu bin kpim ŋun mini o zuliya zaa ka a barika. Yuli maa tooni, a mi a laɣiri paɣ so, Samira kul ni viɛli ŋ-ŋɔ o luɣili kam, a yi nya o, hal a yi nya o gba ka so yi ni a chɛ ma nti gul o n-ti a la, dabiɛm ku m-bala. Samira, pumpɔŋɔ. N Duuma Naawuni, nyini n-nyɛ n shɛhiralana, nyini yɛn yɛli ti ma. N Duuma Naawuni, n tuuma yi bɔŋɔ, nyin chɛ ka n daa ni ya n-di ma. Pumpɔŋɔ ka m baŋ din tahali, ka adalichi lan kani. Pumpɔŋɔ ka m baŋ din tahali, ka nir yi mali ka deei duŋ. N Duuma Naawuni, nyini yɛn yɛli ti ma, ka chɛ ma yi yɛli ni deei duŋ. Bɛ zaŋ shɛb ya ti yɔniŋ sarika ni, ka di nyɛla mali ti ka deei duŋ. Pumpɔŋɔ ka m baŋ din tahali, ka adalichi lan kani. Pumpɔŋɔ ka m baŋ din tahali, ka nir yi mali ka deei duŋ. Bakura. Bakura bɛni. Salamu alaikum. Mane Abdul. Kana. Zaɣim maa ka sai ye dee. N yɛn yi di saɣim a na a nyin kana. Ka bo n-gbaagi a hal ka yuŋ ziba hal ka biɛɣu ŋɔ ti leei ka a na ti kanna ŋɔ tam. Amaa loori maa so ku gomna problem sɔɣu maa so ka di mali problem maa n chɛ ka yɛ chɛ ka chɛ asibaasi ŋɔ ni daŋ Ɛɛ bo n-tuɣili a mini a bili ka a gbaag o pali. M ba pira naan deei so Sɔɣu maa ka n so yi tamali chaŋ di pala so so ni o yɛli ma man maŋmaŋ so n ku zaŋla loori kpɛri n ku kpɛri naa dundɔŋ ni ka nyɛ n bɛni mini ma tapaɣa ka n ma va m bi bo tapaɣa damdi ti m ba pira maŋmaŋ lihi yɛltɔɣa ŋɔ maa to laa saha n gba mi so bi mi ni yɛn niŋ shɛm Dama niri n bɔri ni n zaŋ o chaŋ police station maa ka bɛ ti darigi o tibili. M ba pira kuli lihi ma laa bɛ niŋ shɛli o ni niŋ ŋɔ maa di di bi biɛhigu puuni. Taabo ka ti ma maa ŋun di ku tuma hali ka di zaya ni a mi o tapaɣa. Bɛ mi bɛ daa pun yɛn niŋ biɛli ni o ŋubirila tima. Di saha yɛltɔɣ shɛŋa din chani dundɔŋ maa ni maa n suhu bi yula. N bi bɔri ni n ti yɛn wum yi yɛltɔɣa ka di pala yi fiila n-kpɛri tab ni ka di nyɛla biɛhigu fiila ka yi dira. Amaa yi ti ku yɛn wum yɛltɔɣa di yi pala zaɣila nya o kpee zaɣila gbaal o kpee kpari m bi bɔri la. M mi ku tooi yɛn a sani ka di yi, ku tooi yɛn a bɛ m mi ku tooi yɛn a ma sani ka di yi. Dinzuɣu binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa di bi niŋ ma nyaɣisim. Yi yɛn niŋdi la daŋ ŋɔ maa tinim ban dɔɣi ŋɔ maa ka yi bɔri duri tiri maa, di mi bi niŋ. M mali yuli pam ni m bihi ka di kul nyɛla heehee n-nyɛli dundɔŋ ni, di bi niŋ. M mi ni nintulinsi ŋ-ŋɔ ti bini n-nyɛ li. Don ma ni yiɣisira, ninvuɣ yino ko ka n na mi ŋme o. Di saha ni n wum a noli ni kuli ma di nyɛ binshɛɣukam ni baŋ ni yi kpɛri puuni shɛm. A wumya? Amaa m bi lan bɔri ni n wum lala yɛtɔɣili gbaai kpari bee zabili maa, m bi bɔri li. Amaa a chani ŋɔ di paai yiŋa doli police station n daa mi a zaŋ polin shɛba na ka bɛ ti gbaag o chɛ ka bɛ yih o domi o yɛn kana yiŋa m bɔri ni n ti yɛn kana yiŋa ka o gba beni. A wumya? Wula ka bihi ku yɛn beni bɛ ti ni daa niŋdi nintulinsi maa bɔ ka ti nya? Ti na mi n-tɔhi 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 dasingiri bahi. M bi bɔri ni n lan yɛli yɛtɔɣ shɛli ti ni pun ni niŋ. Yɛli maa ni paai shɛm maa, n yɛn kpuɣila napɔŋ. N bɔri ni n kpuɣila napɔŋ. N na bi mi ni chani shɛli amaa n bɔri ni n kpuɣila napɔŋ yi tiŋgbani ŋɔ maa ni nti bo domin a ma ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli paɣa n suhili ka n naan ku bɔri ni n chaŋ shɛli polo ka chɛ a, m bi yuri mi. M bi yuri mi. M mi ni m ma bɔri li ara amaa di zaa bela a chandi ŋɔ maa n suhu bi yuri mi. A suhu niŋ ma yɛda ka n chaŋ yɛn chaŋmi ti bɔna a zuɣu ka n chani maa ni labina Naawuni yiko ni n Duuma Naawuni ti nam yi larigi ma ni labina Hali yi kpani lala maa, amaa nimmohi maa ni be shɛm maa, ti ka ti ni yɛn niŋ shɛm ka o saɣi ti ti. Shee ka n na vuui la biɛlifu, n mi yɛn vuui n kula napɔŋ n-chaŋ nti bɔ na. Di pa shɛli n yi ti labina ka o nya ka biɛhigu tahi o gba ni deei ka o ni kpahi omaŋ suhuri. To di saha yan wumiya, amaa lee n suh a, a yi chaŋ, ni ti chaŋ ka tabi n yɛla. A ti chaŋ ti bo n-nya ka paɣisara faai ka chaŋ. Abba dee shina to pa taali n gba yɛn suhi a mi Yi yɛli bini. pumpɔŋɔ dabba yi. Yɛn gba yɛn suhi a mi. Yɛn gba yɛn suhi a mi. A gba lɛbi n-deei biɛri gbani because a ma maa o ni deei bɛ biɛri shɛli maa shee a lɛbila biɛri gbani. A wumya? Ɛhɛn. Di ku nyɛ shɛli kam ka a ʒiya ni mani. A wumya bɛ o? Ɛhɛn. Di zuɣu. Deshina! Deshina leba! Na! Ama ama ya bala. Tɔŋ na. Di nyɛ shɛli kam zaa. A gogo ni da! Takahi shɛli din mali ma maa shee n kuli chaŋ biɛri mali ma pam di zuɣu chaɣ n chaŋ zaŋ ma bahi zaŋ ma chaɣ n chaŋ chaɣ n chaŋ Ka o yina n-chani o lamlam ka a ʒiya n-go, M ma, m ma, m ma, a yɛn ku ma mi, a mi ka m malila ʒim dolo, a yi niŋdi ma la a ni ti ti ma yɛlli. Chɛ ka o chaŋ, o pun chanila o chandi yoya lamlam. O kuli chaŋ ayu ayu, o ni ti lan labina, a mi ka o pun chanila lala. To n ŋɔya, m yɛn bɔhi a mi, o ni kuli pun chani tam kam maa, yi ka o pun chani ti kpɛra? O yi chaŋ ti bela sagbana ni, tiŋgbani ya ka o yi bela, di nyama ya? O chaŋmi ka di saligu, di zuɣu kuli chɛ ka o chaŋ. Di yi ti kuli bahindi o shɛm, to di naan maa, di zuɣu di booni, a booni ma la a ni ti ti ma yɛlli. N je lala, Samira. To a gba mi yi bɔrimi ni a paɣ o ni n-chani namlam maa, to nyin dol o. M bi bɔri lala. M ma, ka daa bee n-labina ka ti chaŋ ti zuŋɔ? Di maa ni a ti ma zuɣu kuri biiri pa, m be lala. Haa, kuli yɛn doli ka a gba m ma wula. Ah, mma bule bala. Nama zata. An kpaɣiri luɣuli. Ah, ka mo po wula ka ti yɛn niŋ? Di fun n kuri raasi. Mma wula ka yɛn yi? Ma gba mi a yɛn zuli. Ayi ma niŋdi la. Zuɣu n puuri. Hello. Ras. alaafee ka yɛn niŋ kooli na yɛla ka a di kana ti yuli ka ti zaŋ o chaŋ ashibiti. Ah, okay. To. Ma ni send 1000 Ghana cedi na ka ti chaŋ ashibiti. Saɣa 20,000 m-bala maa. Oi! Eh? Kuna 20,000? M ma a bi biɛra. Ka yi nyɛ ni o jira ku ba. Oi, Samira, a tɔri kurigu. Nini ŋun biɛrimi ka ʒiya ŋɔ. Ka daa bi biɛra ka chɛ ka ti niŋ niŋsim shɛli ni niŋ. Sokam suhirila Naawuni ni a kul dɔɣi bia ka o nyɛ doo ka o mali laɣiri ka o ni kul mali laɣiri shɛm maa. Bee ʒiri ka ŋma? Ehe, di tam ka a kamsi o ka kpam ka di yi, ka kom gba kpam. M ma to a mi ni niŋdi shɛm maa, din pooi a je. Laa maa di bi niŋ, man taali ti na bi piiri laa, man je la. Nyama, nyama nyini kamina, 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 kamina. Zaŋ foon maa ti ma. Ai. Zaŋ li, zaŋ li, zaŋ li. O, a yi ti, di yi ti kuli kum kpiniŋ di puuni ni bɔri. Amaa din yɛn yɛla mi, a yi ti chaŋ laɣiri maa yihibu shii di o bo hal ka ku fa yi di yɛli ma maa m-bala. Chaŋ. Di yi kum ni bɔla chama. O. Naawuni zuɣu, m ma. O di di m puhi dunia ni neeya pam ni a kuli nyɛ n dɔɣi bi suŋ ŋɔ ka o nyɛ do suŋ ŋɔ ka o mali laɣiri ka a ku gbaagi o chibi ka kpam yina o ni force niriba niŋ fom duli ŋɔ oi niriba pii ni a yina oi yi bi mi niriba pii ni a yi polo ni a ku yi polo dunia ni neeya pam. Shee ka a kuli zaŋ ninneesim. O mali alaafee ka yim be o. Ah, to alhamdulillah. Paɣaya pam. To aja yi kpɛrila n bɔŋɔ maa Germany ka o ni yina. Oi. Eh, Di ka maa yina. To ma n daa pun yɛla yi ti ni ti labina Asarachi maa ka ti kanna nti ti yu. A daa yɛla la ka yi bari Asarachi maa? N daa kuli yɛn 20,000. 20 million? 20,000. Ai, boss. O 20,000 ŋuna, a ni bi ni ni tuhi laɣiri maa. Eh, ni daa yɛli shɛm maa, dimo bia maa, di pala n kɔhigu ni tiriya. No, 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 no. Ka problem yɛla nya. No problem. No problem. Bi nyɛ 40,000 ka di nyɛ laara. 20 million. You see, abi maa o viɛli mi so. 40,000, ai, 40,000, 40,000. Okay. Aja. O kali laɣiri di ti kuli nyɛ shɛm di ka 25,000 ŋuna. This 150 million. Ba ku di ti nyɛ shɛm. Kamza. Paɣaya, paɣaya, paɣaya. Samira. Sorry. Oi. Alhaji. Aja, shi ma. Paɣa Naawuni. Sam, kana Samira daa sira chi laɣiri ba. No, Aja. Eh, ti bi shɛli polo maa. Ba. Ai shɛm ŋɔ maa, zuɣusaa maa, ti mi shɛli polo maa. Laa nya tɔŋa nima polo pa. Allahu akbar. Bi di bi tiri jilima. Tiri jilima. Ɛhɛn, ka laa gbaali ti kuna yi ŋɔ maa. Ɛhɛn, ni bɔŋɔ sani ka ti nyɛ laa suma maa. Pam. Ɛhɛn. Oi. Ni nyɛ laɣiri ŋuna, di chɛ ka a suhu gbaara. Lala. A ni yɛn dila. Ŋɔ maa ŋuna, kpam shiili na maa. Man kuli mi ni di niŋ lala. Dama Samira kaman tin bɔŋɔ yino yino n-tooi dɔɣiri lala bia. Oh yeah. M paɣiya pam ni yi kana ti yuli sadaachi shɛli maa, di niŋ ma nyaɣisim pam ka suhiri Naawuni n-tiri ya ni kaman yi kul gbibi m bia maa kaman yi ni gbibi yimaŋ shɛm. Money will be a problem. No. Ka laɣiri n-nyɛ ti nam. Allahu Akbar. And a nya an saɣi deegi a sadaachi shɛli maa. N ku chɛ dabisi bihi ŋɔ, a yɛn chani mi ka niriba tirita. Allah. A yi ti pam ka yɛtɔɣa beni. Yes. Ti yɛn bola bodyguards. Ti yɛn bola bodyguard yaha. Ti boli ni a chana ka n-nyaɣi fima ka a chana ka bodyguard dola. Oi! M paɣa Naawuni, Samira, a sadachi n-yi ti bɔŋɔ, m paɣa Naawuni, m paɣa binshɛɣu kam. Amiliya maa yɛtɔɣa, yeah. Paɣa binshɛɣu kam. Yi kpɛrilan maa, o malila private jet nima, so Samira daamiliya di yaɣi tiŋgbani ni niŋbu. Allahu Akbar. Di yɛn malila ka ʒim. Ka di niŋ matuuka yiɣirigu n-niŋ amiliya maa binshɛɣu kam zuɣusaa. Di zuɣu hali ni kuna ŋɔ, ni kuna n-doli yi Nigeria. Ti Abuja ka n chaŋ ti check. Niŋ ma laɣ dapala. To yɛn yɛla ni Samira daamiliya yi ti yɛn niŋ, ti ni chaŋmi ti report police station. Ka pala ya ŋɔ. Ti mali bihi ban yaa gari police. Eh? Chɛ ka a suhu doya, a ʒiya. Lala. Chɛ ka a suhu doya. Ni ŋuna m-paɣi. Ŋun za ti nyaaŋa ŋɔ maa, ti yi kpɛrila m-bala ŋuni n-yuuni ti daalaafee ni. O kɔŋko gari soojanim tuhili. O ni tooi tum tuun shɛli. Allahu Akbar. Di chɛ ka di beni maa. Samira daamiliya yi ti yɛn niŋ. Naawuni zuɣu, nyama, yi ti kul nɔra, ka o bihi maa di yɛn yihirimi ka zaɣ kana ka di bɔɣiri. A ni nyɛli. No problem. So Aisha, ti malila shɛli polo chandi, o ni kuna maa o mɛrila jiranbiisa ni o ma kulli puuni, o ti yɛn chaŋmi ti yuuni. Amaa Samira o daa ti ma lahabali ni dama o mina di man na ʒi n-nya. Amaa din daa pahi Samira ni o bɔrila loori. Aisha, loori maa saafi, ti jɛm ti ʒina ti zaŋ pahi a sarachi ŋɔ maa ni. Ti niŋ a ti ni saɣim shɛba ka chɛ ka yɛtɔɣa bihi nyɛli ti loori maa ŋun pun zaŋ. Nyama yi ni yɛri shɛm maa, di lan du n-ʒini pahi, dama o suhupiɛlli ti yaɣili durila ʒim. Bee ʒiri ka ŋma. Paɣa n-su chɛ ka a su doya. Change m-bɔŋɔ maa. Allahu Akbar. Oi, Duuma Naawuni. N dee saɣi zaŋ a bia maa ti ti maa. Change m-bala. Naawuni ʒili yi mini Duuma. Naawuni ʒili mi ya. A bɛ ti n-chɛ ka yila zuɣusaa maa na yi ŋɔ ni ti ti bo paɣa maa. Nimaani di ŋmanila kaman paɣa bi tirila jilima. M paɣiya, m paɣiya. Naawuni deei n suhigu pam. Naawuni deei n suhigu. Naawuni kuli chɛ ka yi gbibi m bia maa kaman yi ni gbibi yi maŋmaŋ shɛm. M paɣiya pam. To di ŋuna, oi, to, a ni ti laara pam. Samira, o daa sarachi laara nyama, sokam suhimi Naawuni ka o kuli dɔɣi bia n-yi ka Samira ni kuli dɔɣi o n-yi shɛm ŋɔ maa. Asia, a yɛn ni tim boli ŋɔ maa yaa alaafee ka pa alaafee domin Dagbamb yɛli ni ti ku tooi diri yuɣim pini yiŋa ka bini yɛn nyɛri kpakpali yiŋa. Nyini maŋmaŋ mi la ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa bɔya tahili ka ŋahiŋa ka Dagɔla daa yina ti bɔr o ka a wuhi ba bahina domin o ŋahibu nyɛma zuɣu ka bɛ kana ti puhi ma ka n ŋmaai saraachi ŋɔ. Ka wula ka a saraachi maa ti yɛn yo ka a taɣi ba zali a yiŋa ka bɛ yo a saraachi maa ka bɛ paana ti ti yo liɣi maa ti ma? Tɔ di zuɣu m bɔri ni n yɛli ya ni ti zaŋ a saraachi maa ti ma na. M bɔri li mi. Sadaachi maa ŋuna a ku nyɛ li dama bɛ ni daa zaŋ lala sadaachi maa na bɛ daa bi kali la laɣ piɛliga n-zaŋ niŋ n nuu ni. Bɛ daa zaŋla cheque na, maa mi cheque ŋuna takara n-nyɛ li. Ɛhɛn, di mi ni nyɛ takara maa di zaŋmi ni n chaŋ nti chɛ ka bɛ ŋma li. Hal bɛ yi ŋma li gba, di nyɛ saha gba di bee m-bua. Bɛ yi kul ŋma chɛnji maa, di nyɛ saha di bee m-bua. Dama o ni di bihi maa wahala pam, ka wahala bihi ka n di bihi maa. A mi di bihi wahala ka nyaɣisim ti yina, nyini lan yɛn di a bini bee shiri ka ŋma. A ku di wahala, nyaɣisim mi kana nyini yɛn di a nyaɣisim. To di zuɣu ka n deei lala cheeki maa n-zaŋ sɔŋ ni m mini m bihi ka ti di ti nyaɣisim. Ni bɔri ni n yɛla shɛm m-bala. A ʒiya m-bɔri ni n yɛla ka a sarachi maa kaman tɔliŋ doo ka n di n zuɣu ni ʒiya ŋɔ. Jɛrilim mi jɛrilim mi jɛrilim ka a tɔhi maa. A ʒiya m-mani ka a yɛli shɛm maa. Di yiɣisi zani ʒini maa n-tɔɣisi ka n wum binshɛɣu din beni. M bɔrimi ni n yɛla yaa, eh? A niŋ na ni bɔhi pam. A yɛla yaɣila buri yɔbu. A na bi yaɣi buri maa liɣiri maa. Liɣiri maa, n gba yɛn doya mi buut buut n deeli buut buut ka ti yɛn kpe tabi ni nini mini o ti zo paɣa a yi dihi ma ka n diha ka a daai ma ka n daaga laa ka yɛn niŋ ti liɣiri maa n nya ka buut buut maa yaa ka n ku nya nasara Naawuni zuɣu ka n zaŋ shiri ku kpe di puuni a a a a mi so bɛ a ni ʒi so a nya n tizɔpaɣa ka n daŋ li ti a gbuni maa, m bi mi a ma kaman gbunni, ka a ma kaman ka shee ka a chaŋ ni. Li puhi mini ma ka yino ka daa ku zani n guuguui gili ka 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 bi boori a ʒiya maa. Man ni je ni n ʒi n tizɔpaɣa gbuni zuɣu kaman daŋ chaŋ a li puhi zaŋ kana ma ka yino maa ka bi boli ma alahichi chaŋ ni bi mi a ʒiya daŋ bi kpa nini a mali nini din nyɛ ma ka a ni kuli yɛri a di niŋ n yɛri ka ŋmaligiri a noli n viiri ni nyini maa yina ma laa ka ma ka nima na. Ayi Bushra, yi ni kuli beni ŋɔ maa yaa, yi mali laɣingu laɣingu ka yi tooi chani dinni bee o n-chani? Tɔ! Yi mi ni tooi chani li maa, n dihi tabili ni yi zaŋdi hankaya tiri taba, di mini gba yi niŋ ninkura maa zaa noli, yi pahiri taba hankaya. Kamani doo yili ni biɛhigu yɛltɔɣa yi tooi pahiri taba hankaya la ni bihi din tu ni yi gbubi bihi shɛm yi pahiri taba hankaya. To zuŋɔ maa mi ni lihira maa m bi tɛri ni hankaya maa di tumdi tuma. A gba yaa yi hankaya maa hankali sɔri ba la. Ti mi di paɣa ŋɔ hankali nubili tarigu ŋɔ n-nyɛli amaa a ku tooi mali hali ti dɔɣiri bihi ka yi tooi chani yi mali gurukinima Ka yi ʒindi m-pahiri taba hankaya ka di bi lɛbigira. N ni bɔri binshɛɣu ka yɛra ŋɔ maa yaa, bɔzuɣu ka a yɛn zaŋ bia maa ti doo? Ka man ŋun su o ŋɔ maa, man ŋun nyɛ o ba ŋɔ maa ka m bi mi. Bɔzuɣu banim gari ti o ni zaŋ bia maa ti doo maa. A bɔɣi a mi wumya, a mi ni wum li. Bihi maa, m mi ni a biɛli bihi n-nyɛ ba. A biɛli bihi mi ni nyɛ ba maa, di tu ni kamani a mini niri laɣim yi pu yini ni ka o kpuɣi paɣa ka o mini o dɔɣi bihi ka bɛ ka doo maa ti kpi ka a mi bɛ bihi maa ni be shɛli, a mi bihi maa ni be shɛli. Doo maa ni kuli kpi ka n kpuɣi bihi maa kuli yiŋ hali ti taai n no zuŋɔ, a mi ti ni diri shɛli, a mi bihi maa ni diri shɛli, a mi bɛ ni nyuri shɛli. Ka bɛ ti doo ti yina m-bo bia. Ka yo sadaachi ka di biɛla. A wumma, dimbɔŋɔ la, di pala a ni bol a mi ni a kana ti yɛli ma yɛtɔɣa yoli ka ti yɛn ti labiri tab bini labira, ka lala zuɣu ka m bol a. M bol a ni ti zaŋ haŋkali a m-bɔh a zuɣu ŋɔ maa, ka zaŋ haŋkali niŋ di puuni. Ni yɛli ŋɔ maa, ninvuɣ maŋa yɛn wumla ni yɛra yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, ka baŋ ni haŋkali ka m mali tira ŋɔ, di pala m malila hal biɛɣu. Bihi maa mani n-su ba bee ka laa? A bi nya n zaŋ li giligili hal nti yɛri munafiki yɛtɔɣa? Ka daa bo n daa pola pɔri yɛn kula n kana yili maa ni. Di pala n zaɣisila bihi maa. Mani n daa po pɔri ka yɛn yɛm yili maa yili maa ni m-bee n-kana. Nyin mi ŋun ʒiya ŋɔ zuɣu ka daa yɛn m-bee n-kana yili maa ni maa. A di chini a a ku lihiri so yi ko n-yɛli yɛtɔɣa ka a lihiri ni chini lihi ŋɔ maa. Di zuɣu ka daa yɛn m-bee n-kana yili maa ni maa. Di paai bihi maa n yɛlimi ka m bee n-nyɛ ba. So ka daa zaŋ bihi maa shee ka m baŋ ŋun gari toli ki zaŋ bia maa ti doo. Bia yaa paɣa dɔɣirimi ka doo dɔɣira. Paɣa mi ni dɔɣiri ka doo dɔɣiri maa, a yi dɔɣi bihi ka yuli kamani ba yili maa polo, di yi bi kpaŋsira, yi labisirila ma yili polo. Ma yili polo maa, a ni tooi nya bia maa ŋahinima n-wuhi dabba maa zaŋ bɔhi m-bahi ŋahinim maa ka bɛ ti bo ka o bɛ zaŋ ti. Dinzuɣu ka a yɛli kaman kuli pala ka shɛli. So pumpɔŋɔ yaa, Pumpɔŋɔ banim daa gari tooni ka bɛ zaŋ bia maa ti ma. Ah, maa ku lan baŋ li. Di tu ni bihi maa bihi n-nyɛ ba, di tu ni m baŋ. Soli ka daa yɛli ma ni n ku tooi baŋ. N yi chɛ ka n yɛl a, m mi ni kamani a bihi n-nyɛ ba. Dini ka m mi kul yɛra labiri yɛra ka di bi naari maa. Eeh, bihi maa ba yili polo maa ni bi mahi ba maa, di zuɣu ka n chɛ ka. Oo, pumpɔŋɔ a wuhiri ma ni a tizɔdabba n-daa gari tooni zaŋ bia maa ti n ti doo maa bee? N tizɔdabba n-daa gari tooni n-zaŋ ti. Tɔrɔm o ni yuli yɛtɔɣa maa shɛm maa, di wuhiya ni kaman dee ba yili polo maa, bɛ ŋmaligila bɛ nina m-baɣi ba. Tɔ pumpɔŋɔ yaa. A mi, m mi ku tooi mali bihi maa, ŋun kuli ʒiya ŋɔ yuli tirisi pam ni mali bia. Wumma, o. Yuli tirisi pam ni mali bia, ka bia maa ti kuli doo, ka di zami ni kaman dee o ba yili polo nim bi. Ka ya ŋɔ m mina ŋun ka bɛ mi a yuli timsi maa, ka daa man yuli falim mi. A yuli timsi maa, n yuli falim. Man nyɛ ka a yuli falim mi, dama o yuli maa di bi tibisi a, dini n-nyɛ ni labisili ma yili polo maa. Pumpɔŋɔ a yɛli ni a bi nya a hankali maa, a ni kul kpuɣi li tabtabtab hal ti naai ŋɔ, man n nya a ni bɔri binshɛɣu di puuni. Bihi maa, a yɛm ni n yihimi n nuu ni n tiba ni m binshɛɣukam ka chɛ bihi maa, lala ka a yɛri ma ŋɔ maa. Naawuni gafara m mi shiri yihi. Ka lee yɛra yaa, Yɛn dɔɣiri kpɛm ŋɔ do tiŋ ka nya ni zaŋ hankali shɛm niŋ bihi maa ni, ni bihi maa ku bukaata, ka nyin paɣ so ŋun ʒiya ŋɔ yɛn ni a bi bɔri ni nyuu lahi kpe bihi maa ni. A wummi ni kaman nyin mini a tuzo dabba maa yi ni kpalim su bihi maa, ti ni bi su ba, to n yɛn yihila n nuhi ni n tiba ni m binshɛɣukam ka chɛ bihi maa bi beni. Amaa silimiinsi yɛli bi yɛtɔɣ shɛli ni we live to see, ti zaa sa ku beni nya din yɛn chaŋ ti bahindi shɛm. Ni bɔri ni a baŋ binshɛɣu m-bala. Yiɣisi chɛ ma. Bi yɔri ŋun ŋɔ chɛri ka ŋun ŋɔ chɛri ka bi yɛn kpe o la doo ni maa. M mina m-bala, po Naawuni zuɣu m mina m-bala. Ma ŋɔ paɣa maraba. N-gɔya a ʒiya. Aunty Raji. Na ka tuma be wula? Ka bihi maa zuɣu. Oi, bɛ mali alaafee. Oi, Naa zuɣu di ŋmanila mani n-tim bɔla. Man kuli a bi yɛn ni mali shili ʒiya. Man kuli malila shili yɛn kana nti zaŋ Samira laɣibali zaŋ ti a ka a ti di kpɛna maa, di niŋ ma nyaɣisim pam. Ɛɛn. Oi, Samira yidaannim maa ma kana ti yo sadaachi. Bɛ yo sadaachi? O yidaannim maa wɔɣira. A nya ma gba di bi ŋmani bɛ nɔri tiŋgbani. Ɛɛn, ka ti ma laɣibali. Naamiliya yɛn niŋmi. Di mi ni yɛn niŋ maa pɔhim zuɣu ka di yɛn niŋ ka tiŋgbani. Naawuni zuɣu. Oi, mɔpaɣa, hmm, di niŋ ma lahiʒiba pam. Di zuɣu ka yɛli ti ni ti ni kuli bɔri chinchina kam ti ni dama ni bɛ su Ɛɛn, ni bɛ ni su samli maa. Ti ni kuli yɛn zaŋ shɛli niŋ yaayɛ. Ti ni kuli yɛn zaŋ shɛli niŋ yaayɛ ni ti dama. A ʒiya m bala m kpɛri maa so ka o kɔhiri ma. To ma dii niŋmi maa. Ni ʒiya kpɛ ŋɔ sani ka ti ti. Ai, hmm, dabiɛm gbaala mani. A ʒiya kuli chɛ ka ti nya leesi maha ni na ʒi n-yɛ shɛŋa ka ti pa yɛli din bala. Hali maa yuli mi yaa, yaayi maa ti yɛn niŋ li ti ni kuli kpuɣi na kaman labpipia ni reesinima. Maa ba a ʒiya. Laɣiri ŋun beni, laɣiri ŋuna di beni, o kuli malila liɣiri. To ti ni bɔri shɛm m-bala. Ka n gba bia ŋɔ yiri da n-nyɛ lala doo gba. Nyama. Di di bi so. Maa zuɣu ka man daa kuli yɛli Samira, Ma maa maŋa, ma maa maŋa, ka bia ŋɔ kuli go n-kpeeri yira, n-kuli go n-kpeeri yira, ka n yɛli, Ai! Oi, to amaa a ʒiya yɛtɔɣ shɛli m-beni ka m bɔri ni n yɛli. A ni yɛli ni bɛ yɛn naamli yɛn niŋ saa zuɣu ŋɔ, bɛ lee niŋ o. A bia maa yi daa maai, a bɔhiya ka o nyɛla ninvuɣ maŋli. A lee bɔhi baŋ bɛ ni tumdi tuun shɛli. Kaman yi bi mi bɛ ni tumdi tuun shɛli, man ni mali m bia tiri ba. Kɔntiratanim n-nyɛ ba, bana n-su dunia zaa kɔntiratanim n-nyɛ ba. Oi, n ni neeya pam. Oi, ami, ami, ami. Oi, n ni neeya pam n-zaŋ m bia ti ninvuɣ yoli. Oi, ami. Oi, ni daa ku. Kuna anab da alibarika, anab da alibarika. Ni daa ku be nia shɛli ni hal ka Samira ti nya lala doo maa, lala nia ni ka ti yɛn kpe. Di zuɣu kul suhimi Naawuni ka n gba suhiri tira ka ti nia ti pali. Ka yɛn daa yɛla shɛm maa bɔ? To n ŋɔ zuɣu n ŋɔ zuɣu ka n daa pun yɛla man bi bɔri la bini n bi bɔri la bini ka a yɛma a ku gbaai naŋgban bi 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 eh man tiri drugs bi gbaai man drugs bi gbaai ram boli ma yɛlli ka a tima maa ka bɛ a maŋa ni a ni daa kana ka ti gbaai li na din daa yuŋ n daa kɔŋ la kom ka labi poola Ka a kuli tiba a kuli tiba vihim ni ni ku tooi gbaai ni ku tooi gbaai right now ni ka gbaai maa yɛlli ka yɛlli ka ti maa eh a bɔhim bɔ ka ni eh eh zani maa a bɔhim zuɣu ni bɔ ka ni drugs maa drugs bɔ ka a daa yɛ di bi zaŋ niŋ loori ni a daa bi a cocaine nima a daa bi zaŋ cocaine zaŋ pahi n yɛli ma ni chɛ ka bi zaŋ pahi loori Cocaine. Eh, zuŋɔ a yɛn bɔhi ma ni cocaine. Try more. Ka daa lahi bɔri ni a bɔri mi ni a yɛli kama m mi na ʒi n-di laafia kpe. I don't think because like an di fila shɛŋa na nyɛla saa ni zaŋ because a yɛn yɛli ni m mina mini di fila ka di nyɛ cocaine ka di nyɛ luɣu dini ka m mina ʒi n-di fila ka di nyɛ. Ka m paɣi ya m bɔbi ni m bɔhi a bɛ ni lee pa gbaali ŋɔ ka a pa bɔri ni a tabi ŋɔ bee nyaŋa ku tooi tabi o bɛ ni dee yi boli ma bɛ ni dee bɛ ni dee bɛ ni dee boli ma police station a yuli ni beni a bɔri a ni dooji mi ka bɔ a ku tooi dooji bɛ kuli bɛ kuli kpari ma zuŋɔ bɛ ni dee kpari ma zuŋɔ m mina m-bala m mina nyɛ yɛn be sali maa ni a bi nya a bi nya bini ŋɔ security camera n bala ti ni daa gbaai yɛltɔɣa shɛli kamara daa beni ni bala ka bala ka bi ŋmɛli n ku yɛn cham n ku yɛn cham ka bi yihi li sakatiri maa yɛli ka bi ŋmɛli. So n yuli ni beni for how kaman beni for wula. To a tɛhila a niŋla smart bee ka lala? A tɛhila no a tɛhila a niŋla smart. A ni yɛri maa a ku a duuma Naawuni ni miri a di. Naawuni a dimbɔ nya nya ti di maa n daa bi tim la so ka a daa tim li ka o daa ti ya maa. A ni yɛri ni kaman maybe m mini a ʒini gbaai koke yɛltɔɣa ka bɛ zaŋ niŋ a loori ni no man mini a luɣ din ka m mini a ʒini gbaai koke yɛltɔɣa man mini a na ʒini gbaai koke yɛltɔɣa ka di nyɛla wula koke yi ku bɛ man gba yi chaŋ ti pum n kuna nyɛ mila soli a ni kara soli gari ma. A mi lan kara soli gari ma, ka man daŋ ku dihili koke ninvuɣ yoli nɛma. No, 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 di ku chaŋ niŋ a biɛri ka zaŋdi a zaŋ a ŋub a nimdi ka zaŋ a gbaŋ a gbaŋ. No, di nyɛla ka a yi a bi lan bɔri ni m mini a doli a, a yɛrimi a, m bi lan bɔri ni a nya n zuɣu ka n chaŋ chandi. To n ni bɔri ni n yɛra shɛm, whether a koke bee ka a koke, man ni bɔri ni a baŋ shɛm nyɛmi police station maa di zaa kpari yɛltɔɣa m mini a yɛn beni. No, ai, ai, ti zaa ni yɛli. Nimmohi ka n yɛra maa. Ti zaa ni Ah, yɛli. ma kamara nim maa bi ŋmari shɛli. Ya, di bi ŋmari shɛli. Ka a nya bi ɛdi ʒiri bɛ nimmohi ka n yɛra. Ai, O, ka daa o, kai. Man ka a daa bɔri ni a ti problem bee Eh, no, no, no. ka kana kpɛ maa. Bɔzuɣu ka yɛn taai problem. To n ŋɔ zuɣu n-chɛ ka Iran yɛli lala ninsalinim ŋɔ maa ka so bi bɔri ni o sɔŋ ya. Ai, ai, Nimmohi ka n no, yɛra. no, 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 a yi Ghana ya, like, a yi koke di bi zaa ninvuɣ yoli m-bini n-nyɛli. So n-ku saɣi ni di laa bini. Di daŋ kuli nyɛla a tumla a tuma. Yi di zaŋ, yi di force chɛ ka bɛ kparim mi na o. Amaa lee kuli yiŋa gbilisim tibili bin bɔla bin niŋa wanted ni ʒiya ŋɔ ŋɔ m mala saha n chɛla to ŋuni bɛ yɔŋ ka bi miya ŋuni n kuli bɛ yɔŋ ti ma ka bi miya no na so bɛ ka bi miya no o record hello record ma Ya dali maa ni dali maa ni kamara maa din daa din daa take record shɛŋa zaa kpaŋ maŋ ka a mali li zali. Kai Naawuni zuɣu a ku tooi varisi. A ni tooi a ni tooi labi ma. Aa di bi ti yi ti ma Nyama nyini dee labi nya ma ni bɔri ni shɛm a bɔri a ni chɛm hali South Africa. Ai man yɛra ya ku tooi varisi ma man ni ʒiya man yɛ next one hour man chɛla Togo ka ʒiya. Man yɛra mi ni bɛ shɛm polo so a bɔri a yi kaŋla ni Ka ti na zuɣu a bɔri a ni nyɛ bin a ʒini yɛn niŋ n loori paɣa binshɛɣu. Daa dabisili a liiga bo ka n daa ye, jinjam bɔɣu daa so namda bo ka n daa piri. Gaba biɛri zaŋ na ka bɛ kpara ka bɛ zaŋ zaŋ na na dɔn mia. Nonsense. Eh, so a niŋ maa nonsense. A kuli a ni gbilisi n tibili. Wow. To n ŋɔ zuɣu kaman ma bi tooi baŋ zuɣu shɛli man gba ni dan mali ŋɔ maa. Nir niŋ li o zabiri ŋɔ kaman niriba gɔsila m ma ni m ma ti di lan ko, ti di lan ko ka n zaɣisi. N ŋɔ daa na di bi tu ni a dihiri ba tabiri ba. O yaa gba ʒiri m mina m-bala ni dukpuni maa gbuni, m mina ni. Mukarama! Mukarama! Naam ma. Ai ka shɛli n kuli yɛn bɔhimi ni a paɣaba maa naai. N naai n doli ya. Di zuɣu ka n kuli bɔra maa ka shɛli. M ma, n kpam bɔh a yɛtɔɣ shɛli n tamdimi. M ma yi m-piri sanna hal ni zuŋɔ. N ku wumdimi ka a yɛla ni m be Samida yidaa, m be Samida yidaa. Dahin shɛli n daa kul yila duu n-yirina ka nya a mini n ŋahi shɛba ni ʒiya n-diri fiila, ka fiila maa ti ŋmanila kamandee m be Samida yidaanima maa m-bala. Ŋuna. Di mi yi nyɛ bina, yɛla beni. Kaman wula? Dahin shɛli n daa kul ʒila duu ŋɔ ni n-lihiri news TV zuɣu. Dasiba m mabihi, zuŋɔ asibiri ti ni mali lahabali shɛli nti zaŋ tin ya m-bɔŋɔ. Di niŋmi ka bia bee sokam zaa ni mi ka bɛ booni so Ras Neendoo la nyɛla ŋun zaŋ o gaŋ ka bɛ kpe nti kabi ti ni tooi banki la. Bɛ mi ni kabili bɛ nyɛla ban ni yihi laɣiri shɛli din yiɣisi miliyɔŋ tuhi zuha ka pirinsi zaŋ bihi bahi ni bɛ gili bo lala nir ŋɔ shee. Ninvuɣ biɛɣu m-bala. Oi! Yiɣisima, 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 yiɣisima. Ashee lala nira n-daa bala. Tam kam o kuli kana, o kuli kɔtila laɣiri maa n-kuli chɛri ma, n-kuli chɛri ma. Ah! Kaman mini la kaman di ninsal ni yi kuli yiɣisina ni ariziki la. Ashee amrɔba n-nyɛ o. Oi! Dabiɛm gbaai ma. Bɔ yɛla ka n ti nya shɛm ŋɔ? Ashee bia yi kuli ʒini tiŋ ka nya binshɛɣu, nyin niŋkurugu a bɔra nyin dum jirambisa din kariŋ ka a nya li. Samira yɛtɔɣa maa yɛlimaŋli daa siri nya li. Ashee n daa ku yɛn labila Samira maa. Oi! Ma. Bɔŋɔ. Ya. Antere. Naam. Aje aje. Daba. Naam. Ya, wuntaŋ maa mi yaa yaɣiya. Wuntaŋ maa ŋuna saa maa niŋ miri maa. Okay. To, aje round solo. Ah. Eh, dama kpam yɛli ni tɔɣisi zani nyɛ ni kambu. Tira kana ti yooi di paɣa daasarachi. N daa yɛla yi ti ni bo dabisili n kana n-ti na suhu ka o lee kuna ka ti mali shili n-lo amiliya. Tɔ! Dini ka m mini niriba maa gbaagi ti kana nti lee n suhu. Di kanira ka ti kana maa. Samira daa chanila shikuru ka a kana ti m-bo o maa. Tɔ! Amaa n yɛn suh a ka Samira chaŋ shikuru. Eh? Let me hide from my house. Yɛn ni yɛn suh a mi ka Samira chaŋ shikuru. Ka di wuhi ni a yɛtɔɣa ŋɔ maa na bi nya li, din saha wula ka a wuhi maa? A ni yɛli shɛm maa, amaa mi pumpɔŋɔ shikuru maa ni be shɛm maa, di tuya ka a dɔɣi bia ka o chaŋ shikuru. Di bi tu ni a dii jihi zaŋ a bia maa ti doo. Pumpɔŋɔ shikuru maa di niŋ di mali laɣiri pam ni nir jihi zaŋ a bia zaŋ ti doo. Ka n di yɛn suh a, a mi ni yɛli ma a gbaai o mi. Amina. Eh, n ʒiya. Amina ti o tuushi. Amina o di shɛŋa ni dira. Naawuni bɔra pam ka zuŋɔ ka nambo so bi be n ninni ka chɛ a nyɛla n yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. Okay, to cut things short, a bia maa m boli kpe o yɛla hali ti yi saha shɛli. I have spent not less than 50,000 Ghana cedis in you. Half a billion. Million kura la. Million, billion pirigili. Hello. A bi mi n yɛla mi. Tɛri n ba gɔŋ laɣiri. Eh? So, so n nyɛ tiŋ gaja, gaja ka a yi nyɛ tiŋa. And I'm telling you, a ni ti yi kpi ka ti labina yɛla ayi. A wumya? N wumya. Ka ti zaŋ ti paɣa Samina n-chaŋ ti chani ʒii bee ka lala laɣiri maa ka a mali li laasabu sahakam paai ka ti zaŋ ti laɣiri li. Ka pa lala, ni wuhi a ka a baŋ ni tajiɣi bi zuui tayiɣa, tajiɣi n-nyɛ a. Pɔi maa ha, ma sɔŋ daa dalita. Yɛtɔɣa bɔ ka n ti boli ti niŋli? Samira daa pun yɛn ni o je ka n fo so hali ka o ti deegi. Ashee di bahigu ti yɛn bahindila ŋ-ŋɔ. M bo yɛla tim ma ka yɛli bihi gba yɛli kara. Zuŋɔ samli maa ŋuni yɛn yoli ti ma. Bɛ ni kuli kali ma laɣ shɛŋa ŋɔ zaa. Yɛli, Ti ni yɛli Naawuni wuhi so maa shee ka a zaɣisi a yi a ku be kpe maa, ka a focus ti gbaag o, it's okay ti na be nti. Kookeen maa ka a ni daa niŋ tiri maa. Di zuɣu a kɔri maa maa o yi kɔri ŋun cham hali yaa ti ni gbaag o. A daa niŋ ti ni ti gbaag o. Di zuɣu a ni ku beni ŋɔ ka a beni. Ka yi daa bɔri o shee ka ti gbaag o na ka a case ka di bala ka a zaɣisi. Naawuni zuɣu ŋun be a kɔŋ maa ni mi shɛm. To a mi o shee bee a bi mi? M bɔri ni a baŋ. O ni bɔra ŋun cham hali yaa ti ni gbaag o. A daa mi ni ti naan ti gbaag o. To a yi bi bɔri o shee ka ti gbaag o Naawuni zuɣu ka so yɛn pii ka ti a. Ni ku bɔri ni a baŋ shɛm m-bala. Yi nimbili yɛn nya shee tali. Naawuni biɛli yɛltɔɣa maa di ŋmanila di pala di dolila ka di ku nyɛ tɛm kpɛma n gbaai ŋɔ yɛltɔɣa maa di ku nyɛla nimmɔhi n nyɛli ka di ku doli viɛnyɛla ka di nyɛla n ku tooi chihi n ku tooi ku chihi lala yɛltɔɣali maa ka chɛ ya n zo maa zaŋla n mi o ni daa dirila fiila maa o zaŋla lala security camera daa ŋmaari ma di zuɣu pumpɔŋɔ bɛ ʒimi ni kaman ban dii gbaai ma bee niŋ ma life in prison bee ka bɛ ka bɛ la ilaha illallah di mi program ŋɔ mi ni nyɛ shɛm yaa bɛ ni ku dɔɣi mani ka bɛ dɔɣi yɛlli ŋɔ mi ni ka a chɛ di bi ŋmani kaman bro a yɛltɔɣa a gbuligiri nyaɣisira di mi bakɔi n-chani maa m bi nya ka a boli ma ti yɛli ma a mi n tuso n di bɔri ni n sɔŋ a ŋɔ ka sɔŋ a ka sɔŋ a a mi wumdi li di zuɣu m beli man zuɣu pa bia pam m bɔrila hankali shɛli a ni ku yɛn zaŋ ti ma din ku yɛn save n life n gba biɛhigu biɛla zom Naawuni lihimi n ninni. Wato pumpɔŋɔ n sɔŋsim ka a bɔri ma. M biɛli, ma nyɛ m ma ŋun mi ni sɔŋsim kam ka bɔri ma. Biɛri mali ma pam, bɛ ni na bi gbaagi a maa. Aba, bakɔi ŋuni n-ku bala, di pala m bi wum li mi, ka bɛ bɔri a gbaabu, ka kɔŋ a gbaabu. A shee biiri niŋ hankali n-kana ti sɔŋ Irim sɔŋ kɔligɔni kɔin n sani. M bi biri gbaag a. Oi! A tammi maa. Teemi ni sɔra bu o ma ka a liri ma na domin man gba daa nyɛla ninvuɣ so ŋun ni tooi bu m ma zuɣu. N be daa saha maa n daa varisira m ma din ku yɛn niŋ ka a suhu bi tiɛha kaman m ŋmaligi a suhu ti tahi ni a tooi ŋme m ma. To varisim police maa ka bɛ tɛhiri bɛ suhu ni kaman bɛ ku tooi ku buɣisi a gbaabu gbaai. Ai! Amaa a yi kɔŋ ba varisibu ka varisiri maa, n na bi varisiri yoya m-bala maa. Di pala m bi wummi ni bɛ bɔri a shee o. Man maŋmaŋ gba kul nyɛla bɛ niŋ a wanted. N-nyɛ a deei tabili ni m ba bia nya. Na excellent. Puhi Naawuni. N-nyɛ ka a ku bɔri ni bɛ gbaai ma live. M ba ku naala man yɛtɔɣa noo ka ʒiya n-ti naan decide bɔhi a zuɣu. So bɛ naala man yɛtɔɣa ka naan m bɔhi a yɛla. Ui, a shɛhi bi nya. Naawuni zuɣu ka a pɔŋ ni Naawuni man ti zuɣu ku nyaŋ a. Ti niŋ a ni daŋ jɛma maa. Amaa n zɔnim maa, n suhirila Naawuni. N gbala tiŋa n suhiri n Duuma Naawuni ni o sɔŋ ba ka bɛ kpɛhi a. Ui, n biɛli, m puhi na man na ʒini tɛha ŋɔ maa o, man na ʒini tɛhiri ni a jɛma. N biɛli, a shee ni diri saɣim maa, di biɛra? Ui! A saɣim ti dim buya bee goya ni jaŋkuno diri saɣim ka di biɛri baɣa maa to dini n-ku nyɛba. Anabi jaŋkuno yi ku nya ka a diri saɣim mali ʒiya ka di deei biɛri maa. A chipu mi a baŋ la long time ka bi mi ni kamani yɛn wula ti man zuɣu pun chɛla tiŋa. Man zuɣu to tiŋ ka di to tia gba eh, Naawuni zuɣu ka a na bi, m ba a na bi tɔɣa. Naawuni ti ma nasara. Ameen. Yɛlli ŋɔ, Naawuni ti ma nasara. Naba a nasara be Naawuni ni. Cos ti ni ʒiya saha shɛli maa, tinim zaaha pala ninbiɛhi ŋɔ yuunda. Naba a kpa America ti ayira la ni a baŋ la so a ka so nasara ŋɔ bisimilahi ti tooi kula nyaɣi ka pɔri naɣila gabila. Man biɛli ni survive bin bɔla yaa n nayi Naawuni zuɣu n tiligi man dii tiligi bin bɔla yaa n nayi. A tiligi maa ka di ku tooi lan tiligi. Ni tiligi. Oi! Maa mi mala Togo polo so n ku lan chaŋ Togo maa yɛn garimi kpa India polo ni chaŋ India. Naawuni zuɣu mini mali eagle eye shɛli yuunda maa. Ah, ma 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 ti ma ti na jam. Naawuni zuɣu eh? Naawuni zuɣu a bɔri n chaŋ Pakistan ni n nyaŋ a. Lala. Eh. Man ku bɔri ni bi ku sɔŋ cheewa biɛla ŋɔ. Liɣiri bɛ o. Liɣiri. Hali di paai 1 million. Naawuni zuɣu bin gbaai na. Anabi bin gbaai na. Zambalan ku. Ma nyɛ nyɛ a nyɛla liɣiri ka bi nyɛ ka n nyɛ so to n kɔŋ ka n gba yɛn chɛ ka a baŋ ni kaman wula ti ni mali zuɣu pun jɛla tiŋ Naawuni zuɣu ka ti naan lu. Scatter. Boss, that tough one was serious. Back. I need advice talk with you. Sorry, sorry. But you know what? Spark. Boss, I talk no more serious. One part. Lord. Never knew Dubai stop man Maria Shambo. Mo to te kan blow you to head pum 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 pum. But you know what? Mami, cook mari changa. Smart. Both. An to chi no mana da changa ya. Nti yobi so da sa da cha ti ya Samira. Umba. Samira, mun da zan aka chang. Ti yobi so da sa da cha. Okay. Aisha wa bi. 20. Aisha wa bi ma. Yeah, what up? I try show you something. Charlie. The woman factor. Oh. Aisha ma. No, try or try to pa. How? Aisha wa try ya. Ma try lo yetel la na so bi ma no. Ndabe kama wa pa ti chanka pa o jia. Ni shukuri pa no nyaxem kamera fa na pa no zo mun bi ma. What? Shukuru ya. Kala ro ka kensu. La parti problem. Kama ya ke. Ni la arju ko bonu chan shukuru. Ma tin me la arma. Ji la arabi. Ay, da Friday wala nyama. Oh no, Aisha ma o try ya, o try ya. And I la boss, check man blow you by my head. O try ya. That's kilo spirit. O try ya. One part no da bor no no achina. Me no no no. But I mean the ko was the ko nya la so go no mission. You remember you understand. Benda you Oh no, Aisha wa try ya. That you yeah one part ne lamna. The two one part and do action. Yeah. Na you you lamna. You te lamna. O zang o di lamna na bi o zang bi ma. Be careful. Karin dago. Wo to nya lamna. To nya. To nya nda you. 50,000 Ghana cedi. Dubai la one business shell ne bon nzang to ma. Yeah. Nto na ma di big family ka chefs fa. Jamnam. Tem fala bi ma ka to ngupa. But yeah. La ka ten no. Smack. Boss. One pack. Boss. A ni zuɣusi maa di ŋmanila paɣa maa n daa ŋmanila farigila bia maa o. Ka serious n doo di ŋmanila o baŋya. Shut. Ni shɛri ku tooi she shɛriga. Serious. O baŋ One pack. tum tum tun shɛli. Man daa yɛla bɔsi ka n blow yo zuɣu ka kilo spirit. Ah. No, I I don't baŋ gba di bi nyɛ tinima. Ooi Naawuni! Yɛtɔɣ bɔni ka n ti chaŋ ti kpe ŋɔ? Ooi! Hmm. Ashee samli ka n daa kul yɛn ti m maŋ maa. N nya ma ni n kpuɣi chinchina, n-tom kpuɣi reesinima, m-pali binyɛra. A yi ni mali nyin yɛn ni n zɔnima. O hmm. O hmm. Ka yɛli bihi ka n daa kuli yɛn ti m maŋ maa. Nyam ni daa kuli tum tuun shɛli n-zaŋ bahi m maŋa. Tɔ! Amaa di pa taali. Yɛlli ŋun yi ku saɣim, maligu n-kpalim. Yɛlli kam nyɛla din yɛn nyɛ dooshee dɔni Naawuni yiko ni, di zuɣu di pa taali. Di siri yɛn nyɛla n yɛlli m-bɔŋɔ, ka nyin bidibiga ŋɔ yɛn zaŋ ʒili n zuɣu ni, ka be a maŋ ni tɔri kpalim maa mini binnamda zaa Duuma sani. Hii, ka naɣilan daa shiri kpɛrila chinchina mini reesinim yɛla ni. Naawuni ni mali li, ŋun ni anabi dah alibarika, o mali li. Hmm. Oi! Aisha gafara. Oi, Aisha so piɛlli lahabali ka n ʒi kpɛna na. Aisha. Aisha, amiliya maa lahabali ka n ʒi na. Suhupiɛlli maa yi aya. Yaayi maa ti chaŋ dali. Ti chaŋ a ʒi saliŋ sani nti da chinchini Holandi GTP. Nɛma maa ka kalinli. Leesinima ŋɔ ŋuna ti bi yɛra. N ʒi kunkuna paɣa chani ka o ti piigi. Jaangbɛ paɣa ti niriba anahi n-chaŋ ti piigi. Bayan waya paɣa bɛ zaa n-chaŋ boli ba ka ti chaŋ ti piigi. Nɛma maa ŋun ka kalinli ti kuli vala nɛma maa ka ti vaya. Kaman Ango mali laɣiri gbaŋ be o sani, di zuɣu ti kuli dala nɛma maa ti ni bɔri ni ti dali shɛm. Aisha ka wula ka a yɛra ka a bi lihiri m polo, a ni bo zoya yo? Nyama, a ka alaafee boo? Kai, Aisha. A zuɣu maaya pam. A kuli yi a yiŋa n-kanna n-niŋ nir gaafara ka o bi o bi gariga. Wula ka a yɛn yɛli a zuɣu ni? Banjaa ti kana hali nti paai n-di o fiila lala hali nti tiligi lu n-kpaɣi a maŋ. Suhupiɛlli n-yaɣi a ʒiya. Bɔ n-nyɛ suhupiɛlli? Suhupiɛlli maa yaɣiya. Ya ka suhupiɛlli yina? Amiliya suhupiɛlli. Amiliya bɔ? Samira daa amiliya maa. Chɛli n-tɛhi din mali ma. Man zaa waɣa pam na a ni yɛri ma yɛltɔɣa shɛŋa maa. Ango guuya yo. Ango yiɣiya. Ango yo yiɣiya yee. Ya ango yiɣiya yee. Ango yo yiɣiya. A yi kpɛna nir sani, o mali suhupiɛlli o ka suhupiɛlli zaa ka a diri o siila, wula ka a haŋkali yɛn ti a? A ʒimi n-gbaagi ni yi chaŋla yɛn ni maa nti pii bɛ ŋɔ. Cham ti yɛl a zɔnim maa, wumma, cham ti yɛl a zɔnim maa ni bɛ ni chaŋ shɛli polo nti pii chinchina maa zaa bɛ ni bɛ labisi chinchina maa. Ah, di bi nyɛma. Nyɛma. Mani n-daa yɛli ka m mi n-lan yɛli ya, n daa bi pola buɣili bee n ni daa yɛli maa n daa pola buɣili. N daa bi po buɣili, di zuɣu n ni suhi yu bini n-ti bi lan yuli. Di bi tu ni a mali li dolo ka a kana nti kuli gbaai pii ŋ-ŋɔ-ŋɔ-ŋɔ bɔni. Chɛ ka n tɛha din mali ma yɛla muɣisi ma pam. Yɛla muɣisi ma pam chɛ ka n tɛha din mali ma, ka ŋɔ yɛtɔɣa, ka ŋɔ fiila lan be n zuɣu ni ka n ʒiya maa n-tɛhiri maa, ka di fiila lan mali ma. Di zuɣu paɣ maa maŋ suhuri, di nyɛla dini n-taɣi na, nyin yiɣisi kuli n-deei tɔɣa. ʒiya ma ka shim taŋ miri mi. Suhupiɛlli bini n-nyɛ li ka ti zaa ʒini gbaai. A di biɛɣu ti neei ka a ʒiya ka. Yɛra yisim kuli yee, lala ka n yɛra maa yisi kuli nti yɛl a mini bɛn daa dalim maa, a yi kpiri ma, a ni chɛ ka n yɛla ka di kpe a tiba ni nti yɛl a mini bɛn daa dalim a ni bɛ yi ni labisi li, bɛ ni labisi ma, bɛ mi yi ku labisi, samli maa di ŋme ba, man ka kuɣ shii din A ʒiya to Naawuni zuɣu ka m bɔri ni n yɛli, bɛn dee yi kana, nɛma maa ti ni tiri ba wuha. Ti ni tiri ba wuha. Nɛma kuma labi ka yiɣisiri chani shɛm. Oi, a ʒiya, nɛma ŋɔ din bi labisi ba. A kuli yɛn tiri mi wuhi a mini bɛn dali ka ni ma ŋun ʒiya ŋɔ, a yi mi yɛlli n-ti lahi ʒili ka fɔɔsi n-nyɛ li. Zaŋ a yɛla chaŋ ka ti nya soli. Nir kul ʒiya n-tɛhi hali n-tibila mi o ni tɛhiri shɛm. Ka a kul kana ti gbaagi n daa niŋla boo ka di kpekpekpe ka yi kpe ka chaŋ. Man tɛha yaɣi a ni chaŋ ti diri ma fiila shɛŋa ŋɔ ni. Chaŋ nimaani. A di mi lala doo ŋɔ ni kani ma ni n-gili kariti shɛli, a naan ku kana ti lan bɔri tɛha shɛŋa n-lan paɣiri n zuɣu ni. Chaŋ nimaani ka ti ma soli. Yɛtɔɣa bɔ m-bala ka nir zuɣu deegi ka bɛ kar o lala hali ka n kul chaŋ hal ka n chandi ti naagi n naba ŋɔ ni. Lirigi n liriti. Ni wula? Samira yɛtɔɣa zuɣu ka ti kana maa. Ya polo Samira? A bia Samira. Oo Abba, Abba, Abba. To ni wula? Oi, doo maa ni daa kuli yina ni ŋun nyɛla laɣiri la daa bɔ ni nti niŋ bɔnim maa. Ashee amrɔba n-nyɛ o, amrɔba kuɣinli. Dabiɛm gbaai ma pam. Zuŋɔ ti zamiya ni ti ni daa di o laɣ shɛŋa, o ni daa ti laɣ shɛŋa, o ni daa yo sadaachi ni shee ka n zaŋ ni o kuli doli ma buut buut. Chɛ a nya yɛla maa ka n kana ni m bɔri ni a boli ba na ka bɛ ti baŋ ni Samira mali banima. Bee wula ka a nya li? M ba yɛli ka o. Samira mali banima? Iin. Ka bɛ nyɛ banima? Ka Samira banim nyɛ ya? M bɔri ni a boli ba ka bɛ ti baŋ ni kamandee Samira banim pala ba chaachaa. Ninvuɣ maŋa n-dɔɣi Samira banima, ka m gba yiɣisina n-dɔɣi Samira nima. M ba yɛli bee wula ka a nya li? A nyin nya bɛ ni gari dɔma a ni sɔŋ li shɛm ŋɔ maa, nyin yi nya li shɛm, din ni viɛli gari man ni nya li shɛm. Domin di ŋmanila ti yi ʒiri ŋɔ maa pa zabili n-nyɛ li, amaa yɛtɔɣa ka ti yɛn yɛli n-teei taba daadam ni nyɛ tamdi ŋɔ maa. Maa mini yɛtɔɣ shɛŋa daa yina ka di wuhiri ni bia malila ba yili ka mali ma yili a gbaani maa ni. Dinzuɣu bannim maa yɛn ŋmanila kaman a yaa yoonim n-nyɛ ba. Nyin ŋun nyin daa ʒiya nyin daa yɛli li kaman daa yɛli li ni bannim maa yɛn ŋmani a yaa yoo n-nyɛ ba. Ka doo ti yi polo yɛn bo o bi bia, a chɛ mi ka deei mayilinim ŋɔ maa ka bɛ gari tooni domin bɛ nyɛ ninvuɣ maŋa. O ŋahinim maa bi gomi. Samira ŋahinim maa bi gomi. Bɛn daa zarigi bɛ ŋmaagi asɔraachi ti ka di yola. Bɛ gomi bee? Yizifunim gomi. Bɛ beni. Ka a wula ka a bi yɛli ba? Yɛla maa ni kana ti paai shɛm maa, di bi lan doli Yisifunim yɛtɔɣa. Din dola, oi, a ʒiya yɛtɔɣ shɛŋa beni di ku tooi, di bi yaɣiri la, shee di ku dola, di ni daa ku doli shɛm. Simigi yɛn ni chana, di ni daa doli channel shɛli, channel shɛli kpe o ma yili maa, chɛɣiri lahi doli lala channel maa. Yisifunim daa gari tooni n-ʒini m-bɔhi fanim ka bɛ suhi, ka di duhi tuma maa, ka shɛhira diriba di nti yɛn deeya, ka Yisifunim daa beni. Yisifu mi na beni, dinzuɣu chɛ ti nya Yisifu, ka bɛ chaŋ ti liri o yidaannim maa, ka yɛli ni man yɛn ni bɛ kana ti liri ba. Yɛli Yisifu. M ba yɛli paɣa n suhuri Naawuni deei suhigu n tum taali ni daa kuli yɛli yɛtɔɣa shɛŋa maa zaa nyin gba a gba mi ni kamande kaman suhuyisili ni so tum din gari. Aai suhuyisili ni ni bɔŋɔ maa pun mi ma. Ma man daa jɛm ni n gariga a ni daa yɛli yɛtɔɣa shɛli maa zaa di daa kuli nyɛla ya ŋɔ shee nyɛ shɛli ban doli baa sob yɛri maa n ŋɔ daa pun nya pirigi o zuɣu buyi amaa n dɔri kpɛm maa ka n je ni bɛ ti yɛn ni dɔri kpɛm kani ka je o paɣa ka o tuzobili mali o nahinda. Di zuɣu kaman ka je ma ŋɔ paɣaba yɛri ma yuuri ka a zuɣusaa nyina ŋɔ m bi vuɣili. Di zuɣu ka n daa ku shina ŋɔ maa. Di zuɣu ka so yiɣisili n-nyɛ li, di ku niŋ ka a mali yɛ shɛli ŋɔ maa ni a tuzo dabba ŋɔ maa. Chɛ ma. Ka a bo mi yɛli ma, Sandaani ka n timdi niŋda maa, deenla sandaani. Ka di lee nyɛla yaa, bɔga ŋɔ maa, o ni nyɛ tɛyiɣi maa zuɣu ka a timdi sandaani ŋɔ bee a daa ʒini a tuma maa a kuli yiŋ ti tɛhi ka ka a ti tim sandaani niŋ ma? Ah, man bi mi ni kamani lala nini n-daa nyɛ o. Tɔ! M ba yɛlivuɣi, n ni kana ti m zaŋ saawara maa paagi a ka a bi bɔri ni a wum li maa, di ŋmanila eh, yi ba ni daa kpi, bɛ daa piri fali maa ka o eh, o ba gba bɛ daa ti o li. N yɛrila niɣi, ka m di bɔri ni n yɛla ni a yuli naɣigɔti maa puuni n-nyɛ budaalinim bɛn kuli kpɛmkpɛm maa kaman saɣimbu nuu tariga, ka di zaŋ kɔhi ka n yi eh, ʒi maa ni, dama o yɛla maa di zooi nyaŋ ma ni zaya ŋɔ. Budaali m-bela ŋɔ niɣi. Bɛ ni daa piri fali shɛŋa ti ya maa. Ti ba mi a nyɛ o bee a ba? Yi ba. Ka niɣi maa ŋun nuu m-pa bɛ zuɣu ka a ti mi ni budaali m-be niɣi ni. Mama gba ni kuli kpe n ya maa, m mi yi binshɛɣukam yɛtɔɣa. Ka bɛ be ya polo? Ma be jiloo. Bee a bi mi ni bɛ jiloo? Bɛ be jiloo. Ma ni kpe ya maa, m mila yi binshɛɣukam o. Budaali maa bela jiloo? Bɛ be din ni. A na mi chaŋ ti kaai ba? Bɛ yi bɔra bɛ bi be wulihi. Yɛtɔɣ yoli ka a yɛri ŋɔ maa. Wula ka n yɛn ʒe ŋɔ ka yɛn baŋ li ti ni daŋ yɛtɔɣa? Bɛ bela jiloo, bɛ bi be wulihi. What do you mean? A a nyɛ tiŋmaŋ yɛtɔɣa bee o? O nyin ʒiya ŋɔ ka wuhiri ti ni daa piri fali m-be liɣi ni be luɣ shɛli, to chaŋ ti gbahi ba. Chama chaŋ ti gbahi ba kɔhi chaŋ ti yoli Man yɛli sani n maa. tariga, bihi maa yi di ʒiya, m ba yɛlivuɣu ni a nyini n-di maa. Dama man mi ni kaman di bihi maa pala bɛn yɛn di ʒi dunia yili puuni. Ai, di bi nya ma. A kul zaya ŋɔ ka bia ba ti nya a ka yɛn di ʒi maa ʒi m-bala. Man ka bia, nyin daa yɛba ni n ka bia a ka mi. Ʒi n-yɛn. Ai, jima ma yɛla ni ka ka. Maa di pa taali, bɛ ba do tiŋgbani ka nya. Ai, ai jima nyini, nyini ŋɔ nyini ŋɔ. Ba maa yi daa shiri gbubi a viɛnyɛliŋga ka ti faai siɣi, ka o bihi ti yɛn di wahala o nyaaŋa, di ŋmani a kpe ŋɔ. Ka ŋmana, man mini bɛ daa Man ni ka yɛla taali shɛm bala, di ka ŋmana ŋmana, ʒi dibu. man bi a gba vi dirili. A gba vidirifu shii yɛ vidirifu bɔ n bɔ ni so vidirili wofinga na fike hali gungumi ŋɔ maa ka bi ku niŋda n baŋdi niriba yɛla n tuɣiri niriba mini bi bihi nima ka bi do tiŋa n biɛli dola tiŋa biɛɣu na ʒi n neei ka n puhi jiŋli ka bi su Naawuni ti n biɛli maa ka nyin shii yiŋɔ ti yɛn wuhiri ma ni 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 bin bɔni ti niŋ bɔni chim. Amaa paɣ ŋɔ maa yaa, wula ka o niŋ baŋ ni nir ŋɔ maa bi bela jilo? Nir ŋɔ maa Naawuni zuɣu yi bi chaŋ ti kali ba, ka yihi nir ŋɔ maa labisi ba kpaba, Naawuni zuɣu paɣ ŋɔ maa o mini o tuzo dabba bɛn chaŋ ti Hal ti baŋ ni di ni budaannim bela niɣi maa ni. Yi paɣ ŋɔ ŋɔ yiɣirila yuŋyuŋ. O ti ni jɔndi paɣ shɛba bɛn yiɣiri yuŋyuŋ maa. Ti di chɛ so ti ma kuɣu ni ka n ʒina. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. No, bɔɣa niŋdi ma. N puhirila jiŋli. Jiŋbo. Tahajud.